أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Wakomori watukufu mdjihundrao ndani mwe Komori, nanu Wakomori watukufu mdjihundrao pvondze mwe Komori, ndo humtosani ze ntosa za kiislamu ho djimlifu hanyu, ka wendji hanyu hosotani ndo walo ndani ngamdjihundrao harumwa zila tabu ngamfunguwao. Sha uhusu ezitembeyao hakuu harumwa e réseaux sociaux, ngapvo midjarada mindji ikayao karidja indjiya, ikayao ngairemwa ho masiwani, ngapvo opération Nazra, ngapvo uhusu embwana ikao ngariwanao muda mwindji pvanu. Sha ritamani rifanye iduku sha muda, ili rione situation jimla ne namna ihawa yahe siasa ikao nde iremwa pvo ntsi dju. Wakati ikao ridjo ukana ho mwisoni pvanu eka ngarendo rakome 2024, ngapvodjo ka idiwara shindji, unafiki ngaudjo tsangaya, ngapvodjo ka piège, ngapvodjo ka maludja. Apvinge eka mndru kadjahundra taratibu yahundra muhimu, ya sana yakantsi yaangaliye namna ihawa yendao, yaremeze darubini, hwenda wakati mkini, mndru yatrawe dira, yahusu embwana ikao ndo riwanao. Yo mengoni mwa e masuala mendji ikayao, yahe mbwana raibaliya, ngamwono zidjiri harumwa e réseaux sociaux, ta mwezi mtukufu kapvatsi wandru wastahamiliyo, sha ngamwono zidwa, hena mndru wandru watsongo pulana no pvehana, hauka rimwambe hena ukana, haina mndru ngudjo kandza ya défendre mbasukari yahahe, ye uwelewa ukana ngushangiriyo udhwalimu, ye uwelewa ukana ngushangiriyo entsi ikao leo kaidja kantsi ha uhalali, nge prêt à tout, ya ukana, yambe haina djo kahandza yambe, no ili, yasane yaredjeze dingoni, e mwana mkomori ikao leo nguwanilwe haki harumwa entsi yahe. Sha le suala randzo rilindje hakuu ndalipvi. Ele suala ikao lo baadhwi ya wananyasi wa Komori, lo pvwadzima harumwa embwana na pvo eka itsutsongeza ukana ngaridjo hitalifiana hau rishindane. Sha, sisi ngaritsi rotation yahusu baadhwi ya wandru wa le suala linu, wandzo watriye nkodo harumwa eshe isiwa sha Maore, shilo harumwa muhono wahe e daula ya Farantsa. Ngaridjo uleleza ha umakinifu, ili e mkomori mtiti yasane yaelewe ye hatwari ndziro idhumaniwao mbapvi hanu pvanu. Ili e mkomori udjihundro harumwa she isiwa sha Maore, re ulo na uraiya, re utsona uraiya, yasane yaelewe ye hatwari nkuu ipangwao ni baadhwi ya wandru ikao leo kwatsudjihundra harumwa she isiwa sha Maore, sha ngwao hule mwe Maore, wandzo wamrumiyeni, warumiye na réseau ikayao leo ngwapvusewao ili watriye mbalibala husu wana wa Komori wadjihundro harumwa she isiwa sha Maore. Pvanu ngamdjo henda wakati mfikiri ya ukana wanadamu wala ngwamtumiyaoni hairi, hau wanadamu wala ngwamwaniliyaoni, hau ngwamsikiniyaoni. Yo sawa na simba yaona mndru msiruni yatseha. Yo tsi alama ya ukana ngayuhandzao, hau idjiviwa no mwendo wendao. Yo ndele suala la baadhwi la wana wa Komori, wa masiwa, hwenda Mwali, Ndzuwani, Ngazidja, wadjihundrao hule ne Maore, waonesa ukana ngwakozao ne zidjoka udjiri Maore. Sha ngarimwambiyani ukana izo simba za mtsesani. Wao ngwadhumaniyao zindrwadji zimhundreni harumwa she isiwa sha Maore. Hele dzina la Mnyezi Mungu no mwezi mtukufu rilo nuwo unu pvanu. Hauka kwadjatsaha wadjuwe zapangishiwa Maore. Kwadjatsaha wadjuwe ye opération Wambushu unu idhumaniya ndrongo hindri. Sha wadungu anleli. Wadungu haiyasa ngwaendao ya ukana baada ye nkodo ya Bushini. Le kafa la mdjanga ikao rionesa harumwa mpango wa mwando wahatru pvanu. Hari baada le kafa la mdjangaya, elidjoka udunga yapvo, ndele kafa laho wa Komori wadjihundrao Maore. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvone shari shahe ze hanywa zahanyu. Mnyezi Mungu naripvone shari shahe madhumaniyo nyinyi muyadhumaniyao yafanyishihe Maore. Kazina ufanyishihe namna nyinyi mwandzao. Ngazidjo ufanyishiha ho usalama wa haina mndru ikao ngudjihundro harumwa she isiwa sha Maore. Ra Mngazidja, ra Mwali, ra Mndzuwani, ra Mbushi, ra Mafrika. Hauka rielewa he namna rasoma ele barua, karina urenge makalima mayi yambwao ni Alawi yaho Maore no wananya, yao tsi nda uridjo urenga. Tsi nde makalima mayi Alawi yadjoka ntsi yadewa Ngazidja, hau yadewa Mwali, hau yadewa Ndzuwani, zo tsi ndizo si ridjo urenga. Karidjo urenge ye hatru yahe daula ya Farantsa. Wakubaliana ne madhwamana wa Maore ya ukana ibidi ye opération inu ifanyishihe. Ezo siraelewa ndazipvi badala ya baadhwi ya Wakomori wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani, wasuheteo ya ukana zidjiri Maore. Tsa inu pvanu kwezi Wakomori. Linu barua lahe daula ya Farantsa. Ngamdjo ishiya, he namna ikao baadhwi ya wananyasi wa Komori wadjeleza waoneso ukana haina Mkomori kwatsuhamba ndro, eza nde zafanyishihe Maore, ari haina Mkomori, tsi nde namna hadisi iliyo. Waonesa ukana na izo tsi za leo, expulser les migrants en situation irrégulière harumwa she isiwa sha Maore. Détruire les bidonvilles, lutter contre la criminalité à Mayotte. Inda inu rambao de délinquance. Ehe, ewandru wahuka pvapvo, ndopvi yatsidjo suhete ze ndrongoo ndraru zinu zihundre harumwa she isiwa shahahe. Ndopvi yatsidjo suhete ya ukana eze ndrongoo zandziwa pvanu ne daula ya Farantsa zandzao zifanyishihe Maore. Ndopvi yatso suhete ye amani hau usalama unu mdjiri harumwa entsi yahahe. Zo ndizo ramwambiyani ya ukana ye opération Wambushu inu, inu yayadisa fatahu harumwa ye kapitali ya Komori, Moroni. Na izo tsi za leo, inu hata Assoumani Azali haifanya harumwa entsi ya Komori, harumwa entsi yahe ya handa. Hapvwa nyumba ngapvi wa Komori. Kapvatsi amba tsi djao. Leo, kaidjaka ubidi ripvwe matso ritso dingoni, rambe zatsubidi zambwa, ridjusize zatsudjusiziwa, ritriye mfaraka na nkodo harumwa she isiwa sha Maore, kwezi watukufu. Ye opération Wambushu inu he namna yakantsi kantsi namna inu. Eka ngapvo wadjisantao mavize, eka ngapvo wendao mwendo mwi harumwa she isiwa sha Maore, pvanu ngapvo hata watsona uraiya. Watsona situation, sha ngwao makini hasibabu nde namna wadjibaliya harumwa she isiwa sha Maore. Hau nde namna ikao leo ngwadjo isha mndru mdzadze, hau mndru mbaba ulo Maore, yambe ukana unu raciste hau kazirendwa parce que ngudjuo wana wazeya wazaya walo Maore wa mshindi. Apvo helewa ukana opération inu ngiyo visé hosoni mwahe. Hauka ye nde ulo na wana, yatsoshinda ye wankadro wana wa mshinda, apvo ngaidjoka sababu ya ukana o wana wawo mtru harumwa tabu. Ndopvi utsuzidjuwa ukana harumwa she isiwa sha Maore ngapvo wadzadze wa Ngazidja, na wa Ndzuwani na wa Mwali, walo na wana, wana wawo washindi, ngwafanyao zitrendwa zidziro, ngazisababishao o uraiya hau ye situation wanikiwayo ngwavuriliwao ne préfet Maore. Hasibabu hindri, wa dépenser ha hahusu ye situation, ona pvanu ulo pvondze. Wandzo wambe ukana zitsifanyishihe Maore nende ainshi mfumo Maore rione kakana udjuha trawa. Na mrentsi. Ba inu roho bisiwa ha ndjume, sisi, ngariungao mhono, hele dalao landzo lifanyishihe Maore, la uwana ne délinquance. Hauka pvanu Maore katsina shengo shahe na mndru. Zinu tsi za leo. Zinu tsi za leo, pvanu ba ishe tsika Maore ntsodjo hamba. Wakati djwa katika Maore, ndjaka upvo handru telefoni. Ndjaka uvundza maluka. Ndjaka udjwa masi unetabisha wandru. Yapvo mimi tsidjo kaura hindri na izo ndizo Maore ya wanao nizo. Na pvo tsi nde Maore bahi. Haku wandru wadjuruhilwa tsi wa Maore. Sha hata wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani, wazungu, ma Sénégalais. Haina mndru ngutsongo hundrwa ne zitrendwa zidziro, zidjundrwa harumwa she isiwa sha Maore. Kapvatsi ulalo tranquille, re Maore, re Mngazidja, re Mwali, re Mndzuwani. Na pvanu ngapvo hatwari. Haukaya, baadhwi yaho Wakomori mwonesa ukana kamtsandza opération Wambushu inu ifanyishihe, badi ngayonesa ukana zitrendwa zidziro, zipvirao harumwa she isiwa sha Maore ngamdjipviwao nizo. Hauka inu kaitsina tafsiri mbili wenda raru wenda nne, ngwendo wawane no ufudjari ulo Maore. Ikayao ngarisina mida mindji. Kapvatsi mndru tsudjuwa ukao, hata magazeti ya dunia na télé nkuu za dunia, zionesa mengoni mwa ze département français ikao leo, ngizo na criminalité, na udélinquance, na widzi, na ufudjari mwindji, kapvatsi dje she isiwa sha Maore. Yo kapvatsi mndru ulo mdjeni utsudjuwe ze twabiya zidjirao Maore. Ye wandru wahulipvwa ndro bo Mnyezi Mungu. Bo Abdallah Mgeni na Archimède no wananyaho. Mwamba msomo nganyi na ankili ngamsuheteo ukana Maore kweli tswenshi. Harumwa makafa haina usiku ritsodona bisi za wanazioni zepasulwa. Haina usiku ritsodona mndru arundwa zonode. Ngasina nyimeni pvanu mwananyasi Mngazidja. Hadubilwa hata udani hahe hadjuruhilwa haulawa raire mwana. Na itsi ndaye bahi. Sha hakadha na hakadha na hakadha. Bahi eka Maore itsuliliya, apvo si nde rahundra hasontsi piya. Hauka, ye Maore ila nde terminus. Re Mngazidja, re Mwali, re Mndzuwani, re Mwafrika, ngarendao pvala piya harimwa ye terminus pvala, haina mndru henda hatsahe riziki yahahe. Wana wangapvi wana wa Komori wazaliwao harimwa ye lapitali ya Maore? Narihimide Mnyezi Mungu. Ba ngapvo wadjo djisante mavize, hari ngwandzo hime pvanu, ridopvowa Maore, na pvo ngwadjihundro Maore, mana mtsosa zanyu Komori ripvomba, narirentse ze ndrabo zinu. Narirentse ze ndrabo no uhadazi unu. Ba mi ntsina uparo ndja harimwa ye piège inu. O mnyanya wa Houmed Msaidie, na Assoumani Azali o mnyanya mwamba ukana Maore ila Komori, na mwonese wa watiti, djuha maudu bo Houmed Msaidie wende Maore. Ubale passeport ya shikomori udatsindze piya undje ka waziri hata kuna mdji bo Houmed Msaidie. Sha ngwandzo urele swana nyoho udwambo mnyanya ze ndrabo. Kariye Mkomori ulo Maore ulado hahe. Halafu watiti ngwakubaliyo, wadona siwa ne madhwalimu yao, na wo nde mabwidzi wenda warenga eze mali Farantsa wakubaliyo opération ifanyishihe, warudi wadja wadjitowazo kamtrawa. Ba Assoumani Azali wange okurene ze ndrongoo zifanyishiho yapvo. Mdjo kubali nda. Na mnambe ka Putin ne raisi mu Ukraine ngwaliliana nkarare. Hasibabu hindri, hasibabu inu mipaka. Ye ardhwi ya Ukraine Putin yandzo ifoto ya sibabu. Hayi, ya Assoumani Azali hadjo djuha to siku shera hedja para Macron yamshubushia, hau yamwambia kadjika zenda djau. Ya Assoumani Azali wadjo kiri wahise mwezi, raha yedja ndja Farantsa. Hayi, narentse ze ndrabo. Hau ye Mkomori ulo Farantsa usungo sote ke Maore na iredjei Komori. Naritsofanya dalao. Na wabuha wa Komori wararu watsanu walona nationalité française, wazirentsi wawoneso usudja waha waredjei Komori. Ndo kala ntsi zele kaburi la Komori pvala. Kera zibe hadisi inu. Intsi hadisi ikao ngandzo mndru akeda pvanu yayelewe. Pvanu kapvatsi utsudjuwa ukana ye Komori, ye Maore kweli. Ye Maore kweli masiwa ya Komori yo mane. Badi yo sawa na mndru mbaba yazaya wana wane. Ye mwana mdzima yalelwa ni nkabu. Ani, baada ye ndrwela itriha, mbaba hagardo wararu, mdzadze habali ye mdzima, ngulelwa ni mbaba nkabu. Wala wararu ngwa harumwa maesha masonge fwenda yapvo wana wararu walo ne mbaba hawo, mwinyi wazaya. Kwatsusoma, kwatsina lapitali, kwatsulala nyumba yendza mwenje, kwatsina mbonongo, kwatsina tomaya, hata ngona maha 45, wana wazalwa. Wana wazalwa, wazalwa wana wane. Ye ndrwela idja itriha randzi 1975. Ye mbaba harengo wana wararu ngenao, bahi randzi wo muda uwo. Hata djari hundra leo wana ngona maha 46. Ko ulwa likweli, ko endo harumwa dzihiro, ko ulwa na tomaya, ko ulwa na mbamwa mala itsoka yontsi. O wana ngoma masikini tsa wanu ngona maha 46. Ye mdzima harengwa ni mbaba nkabu. Hatrilwa likoli ngusomo. Ngena lapitali. Ngulalo mwenjeni. Nguno mtsana na masihu na djioni. Nguno mtsana na masihu na djioni. Ngena twamaya. Hasomo harudi hazaya hasomesa. Halafu pvanu, o wana wararu walo harumwa usikini. Watsona lapitali, watsona mwenje, watsona hamba, ke e mwananyasi nadje, yadjaranga harumwa e tabu inu, uwo ndopvi. Mngandzo mrake daba randzi no kubali, yo nde hadisi yarihundra nasi na Maore. Ngarisa harumwa galère na misère katsondza ri assumer. Ngarisa harumwa tabu, ngarisoma ngarishukuru Mngu ba rihundru indépendance. Ngarishukuru Mngu ba kweli Komori ngana istiklali, si karidja haraya. Karidja haraya hata upande uwo. Sha narikubaliane ukana ye Komori kweli renge istiklali, sha hakika ya Mngu, si wanantsi, intsi nde namna rakaulinda ukana rikana maesha masongefu, he namna inu 2023. 2023 pvwa ule pvula zigelegele ba pvwadja ntsowa ole Komori. 2023 pvwa ule pvula zigelegele ba hari pvwadja ntsowa ole Komori. 2023 kweli, ridona gouvernement ido zungule ndjo midjini, yende ifungua tsumu, na we Mkomori katsina twama yetsoka yontsi. 2023 kweli Komori, ngedjundra harumwa motori wa mbondzi mndru kuvure namna inu, wo ndo motori wandzo wende senti 2023. 2023 ngarisa harumwa siasa, ya ukana, henu ndjo ridunga, ngaridjo mtra hazini. 2023 ye Komori, kaitsina hata mba twama itsoka yontsi. Ewe, yapvo leo ngamwandzo msaribe Maore wadjenda hupvo ndo uka pvapvo. Ritsohimidia Mnyezi Mngu pvo sha isiwa isho shilo pvo sharengwa ne Mfarantsa. Heni uroswa ne le dinyo hapvo ende hasuwanye. Heni ulona wade hapvo hahe hapvo ende hasuwanye. Irende ha déterminus ya hatru. Yarivukisha. Sisi karitsundja harumwa ele suala la kipolitiki ye Komori, tsidji, non, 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 non. Nariangalie wo ukweli. Nariangalie wo ukweli. Unu tsi ndo wakati wa uhabili ukana Maore iredjei Komori. Maore hadjo tamani hata tsikane Mfarantsa djienshi. Raha na hodja yaenshi harumwa ye adhabu ndziro yensho wana wa Komori. Ya itsi fe mba ezi ya Assoumani Azali inu randzi. Hairi hufa. Raha no mndru djitamka si wa Komori randzi ritsotra ridjuha ritrawe ntsi. Si wa Komori ridjuha ritrawe ntsi, sisi ramba ngarisina indépendance. Haina mndru kutsongo djuha trawe Komori. Owalo iho apvaha, haina mndru kutsongo twale namna bidi ya djuhe ya roho pvo ntsi dju yapvo ya trawe. Karantsi, o unafiki no uhadazi. Wallahi kapvwa djamviyo yapvo. Idja ibuwe milango. Enga pvwadjo baki mndru Ngazidja, hau Mwali, hau Ndzuwani. Enga pvwatso djamviyo yapvo idja manga ndzo idja irenga haina mndru tabiho ya roho. Yadjo bakisha pvo wa Assoumani Azali na Houmed Msaidié no wana. Hauka ndo walawe ntsi iyo. Wo ndo wahundro faida ntsi iyo. She mwana Mkomori rono wana wa Komori, eze ntsingo za tsombo he namna inu zula mama djidi. Kapvatsi Mkomori pvwadjo kantsi bwe wingi yapvo, yambwe na mdjuhe mtrawo prison, haina mndru adjo rema mbiwa djuha trawo. Hauka Komori, ngiyo dja prison. Ye prison yodje. Prison mndru enda mbiwa afanywa mkarakare namna bidi ya roho prison. Yo nde namna Komori iliyo. Haina mndru wa mpara pvwe pvanu taratibu ndjo hundra ndroho pvo ntsi dju pvanu ndayipvi. Eni pvire Grèce, eni pvire Maroc, eni heleha Maore, eni pvire Maka. Haina Mkomori, ya nkila Mkomori apvaha, kapvatsi Mkomori utangu ya ukana kane maesha hau yafanya ndrongo, a-a, nde taratibu yadjoka usana ya roho prison iho. Yengo ndolo ha Maroc, yengo pviro ha Maka, yengo pviro ha Maore, yengo pviro ha ndapvi yadjuhe yatrawe mba ntsi iyo. Yadjuhe yatrawe mba ntsi iyo yasa yarengwa mateka ni baadhwi za wandru watsongo unogeze faida zaho wanantsi. Ye pvanu ngariko, ayi, kamrantsi ba mndru kandza mbera tangu yaungwa mreshaya. Kweli e Komori nde yarizaya, e Komori nde yarilela, e Komori rinika dini, e Komori rinika uraiya. She idja ihundru wandru ngwayendesao he namna nyindrwadji. Ye leo, ngotsodjo nda ule gari. Udjo linke mndru utsodjo endesa utsodjo amba ntsusa pvontsi. Bali nde le gari na hula, be she ngono kangale ndo la danguhe. Olio ukaubuhe umlango udjuhe utrawe. She ngotsongo amba zinde ze mali zahangu na nifenizo, tsi djau. Tsi djau. Apvenge bo Abdallah Mgeni. Na Archimède président wa Ehuri. Tsuisha juzi, haruhandzisha Poutine. Sha wena ndrabo. Mana indru watsuandzisha Poutine wamwambia sha utowa Komori hindri. Kotsi nda hawache baadhwi wa Komori, zari towa Komori hindri bo Archimède. Zabari watsuparo shina uraba hatuandzisha Poutine wamwambia hadisi iyo. Eka kweli. Sha leo suala ikayao leo, he namna wa Maore ne madhwamana wa Maore ne daula ya Farantsa walirenga, yo tsi nde namna nyinyi mwalirenga. Baadhwi ya hanyu bo wa Komori. Mtsuambilwa na mdjuhe, ona, subhanallah. Enga mdjuhe namna mwafanya. Mtsuambilwa namna inu, na mdjuhe msengele namna inu, rirengeze pvanu ridjodjo upvira, pvazu mdjuha mdjusiza ke mwamba mdelwa. Yo nde namna mwafanya ne hadisi ya Maore. Mtsoisha opération Wambushu, mdjuha mpwezi so mwamba ukana ro wa Komori ngwatolwa Maore. Tsi nde namna iyo. Yo ntsi ilo na sharia. Yo ntsi ilo harumwa uvirilizi wahe daula Farantsa. Mndru nandze yatsandze daula Farantsa nde yendesao ye Maore. Ba enge Maore ikao nde sone Komori kuyadjo fiyo baharini, hauka ntsi dji mndru adjo enda iho enda afanye. Hauka enge ika harumwa mhono wahe Mkomori, ba hiyo idje ka ika mbi djumwa ye masiwa mayi. Djike ika mengoni mwe masiwa mayi, yo baisha hata wakati ava mndru amwenda iho kadjadjo henda. Enge ika harumwa utawalifu wahe, eka rika, e Komori uyo nde akaujere Maore. She mana rifiya ho baharini, ndapvo yatawaliwa ne Mfarantsa. Laala ngapvo maesha ikao leo, ngariyakubalia ukana, ngadjo risaidia harumwa uhayati. Na hizo mwafanya, nganidjo walaliki waho bandani, watsongo hula no wambililio waka upihe shahula, yo nde namna rilio, hasontsi, si wa Komori. Ntswamba mimi napvira iho djana, sha ndo warantsi juzi. Wadiwaza. Nganyi hama ndo wandru waheleshewa, ye takarimo pvola tabu dju mtsongo hula no wambililio washipiha. Ngwatsongo hula wambe shahula shinu ngashidjipva wo wandru wahutongoheze nyimuru waka ushipiha. Yo nde namna rilio. Rikubali ukaya Maore irifai. Rikubali ukaya Maore irisaidia. Rikubali ukaya Maore ngairisaidia harumwa mafuvu djana. Si wa Komori. Sha ngaritsokoka warudi riwambilile wala wa Maore. Ba hiyo nde kisa yapvira harumwa ye shuhuli ya, harumwa shuhuli. Walahikiwa. Walahikiwa ho mezani, ngwatsongo mbe shahula ngashidjipvao, no rudi wala huo waka upihe shahula. Kadra undja harumwa wandru ikao leo nganyi, comment dirais-je? Mfikiri hama pvo na djamanga, hama hindri, comment dirais-je? Enambe. Hama pvo bahi, o milango ibalwa kapvatsi bahati ya mndru hudja. Kapvatsi bahati ya mndru hudja. Wala kapvatsi mndru djodjo yalo harumwa madjafomu yahatru. Ne manga inu. Wala hudja manga yontsi aibu, hauka rwa baba hanyu rwa djomba hanyu piya ngo hunu. Na pvo windji wa wahuzwe malaho wasa wapviri Grèce, wapviri mabaharini. Ngapvo hata wafirwa wadja manga. Mkomori haina taratibu ya ukana yadje manga haifanya. Pvanu hodja manga yontsi aibu. Nyi mloneze roho za saku wa ba Faruku hende manga. Hodja manga yontsi aibu, ba pvanu ngapvo wandru walona zifuba za sakuwa. Wafikiri ka pvanu ngamdjo nyamiza ba tsidja manga, tsidja manga ndjafirwa. Ba ishe mndru amba tsila huwa Sumani. Nde namna iyo. Sha ngamwambiyo ukana ngapvo wafirwa wadja manga. Ngapvo wahuze mbadja ndo ndzima wazaliwa wadja manga, na mdjuwe mahaba ya Mkomori na manga, mhoko na bahari. Ba tsirishangaze. Ba ngapvo wandru walona wana roho na zifuba, ba Faruku hende manga, tso udja, ba tsidja, he mindru. Rimwambiyeni, e Mkomori udja manga ha modeli ngapvi. Ngapvo waremwa za dingo wadja manga. Tsi mdzima tsi waili hata ngwa harumwa ze réseaux sociaux zinu ngwarongowao. Hata wandzo wado ridjibu mbapvi. Ngapvo wapvira mabaharini wafanya ntsihu kume na mezi wadja manga. Ngapvo wahuza pvo wazaliwa wadja manga. Ngapvo hata warenge ze hara ne ze nkame nkuu wadja manga. Ngapvo wandza wadje manga, si ridja ho manga. Mratsidjo do fikiri ukaya pvanu mradja manga, apvo ngaritsoka unyamiza, ba ridja manga. Haina mndru hadja, he ndziya Mnyezi Mngu yamkusudiya yadje hunu. Sha uksimu billahi, sisi mengoni mwa wandru ikao leo riparo katabirini. Ho windji wahanyu mwaishu harumwa mandziya na bahari iho mwakandza mdje manga mwatsuwaswili, leo mloneze roho za pewu mlo masiwani. Mi randzi mi kadjibu mndru ulo Komori. Hauka mwaha woko utsi mwema. He maesha madziro mi humsamihi mndru ulo Komori. Sha eka ipasa rambe ze kweli karina udjuwa rihadalane ritria harumwa unafiki le suala la Maore linu. Karina udjuwa le suala la Maore linu, rilibuliye pvo ridjuwao, ye hatwari yadhumaniwa ni baadhwi ya wandru ya wana wa Komori, harumwa le suala linu, wandzo watriye nkodo harumwa she isiwa sha Maore. Omfano tsi utowa mfano wa rahara. Tsimwambia nukana hena mno wa Maore wafanya, Watsu wamba kana msumile ribwe ndzia ridjodjo pvira ndro pvanyu mtsodjo hamwamba kana mrideya. Karina udjwa rirenge makalima mayi yambwao ni Alawiya. Rikama unda urandzo rishindane nayo. Ngaibidiyo rione faida. Ye faida itsaho harumwa ye opération Wambushu nda ipvi. Mratsi pvapvatse, ye faida mndru natsoangalia izo Fatahu yazifanya Moroni. Mratsi pvapvatse, eka mndru ngwandzo yadjuwe ye faida yahe opération Wambushu idjofanyisha harumwa ye shisiwa sha Maore, bi idhnillahi taala. Sabani wa Komori, baba nuri hana lwa pvanu tso bloqué. Eka mndru ngwandzo yadjuwe, mndru nende naishiye ye raisonnement Fatahu yazifanya Moroni. Fatahu wakenda pvwana la tabu wandru wadzadze lwamba opération Wambushu. Hapvweze la tabu zaho wadzadze. Kapvadjaka wandru wakauzishangire wamba ukana ila haki. Zile tabu zido kazo pareni. Inu haki. Ye kapitali itwa Msadjadja. Ye inu haki. Bwatanga pvo wananyasi wa Ndzuwani mwatrinwa na upande pvo Kalaweni. Kapvadjabu ha Wangazidja wamba zila haki zo urendwa. Owandru washangirwe mbandzi. Wazamba. Leo Maore, izo yafanyao katsina nkodo yahe na mndru, au wenge fwa ina mndru Maore halembeleya, hasibabu no udélinquance, no widzi, no pvo mndru atsodjuwa yalala yasiuha Maore. Haina mndru utsikiniyo, ye famiyi yahahe idjundro Maore, ukubali ukana ngena famiyi Maore, ukubali ka ngena mndru Maore, ba ye opération Wambushu inu ngaibidiyo ya isoutenir, eka wandzo mndru wandru zahe hau mwananya ulo Maore, yaishi harumwa usalama, hauka unu usalama wahatru, inu hifadhwi yahatru. Izo nde zadhumaniwa pvanu. Pvahe Abdallah Mgeni Narshi Medi no wananya, wadjamba ukana badala kafala mdjangaya nde nkodo ndo yadjiri Maore, subhanallah. Zo tsi nde zadhumaniwa yapvo. Zinu nyumba zawahwa harumwa arudhi zahe she isiwa sha Maore, iongozewao ne daula ya Farantsa, eze nyumba izo, wandru wa pvahanu waziwaha, kwadjakantsi ha ndziya za stahiki. Izo ngazirumishihao Ngazidja, ngazirumishihao Mwali, Ndzuwani, harumwa e daula ya Komori zo ufanyishiha. Zaberi mtsandza zifanyisha harumwa e daula ya Farantsa. Eze nyumba izo, badi zo tsi za leo, na mudziswa lo Maore, ba kamna usha mndru lo Maore, akentsi ya babuhe, djwa babuhe, djwa lo pvondzo babu hao. Akwa ngwadjuwa uka izo nde ze kweli. Wapvulwa nyumba ngapvi na ngapvi, haina usiku Maore. Nyumba ngapvi na ngapvi zipvulwa Maore, haina usiku, raka iho raka uona. Harumwa nyumba djana naya. Harumwa nyumba raka uziona matsoni hatru zaka usankadiwe na mainu zepvulwa. Kweli zo usikitisha, she isho nde sharia sha Shifarantsa. Hata Komori ngarishurumiao eka mndru enda waha harumwa arudhi ya sirikali, yatsunkwa ruhusa sirikali yo upvuwa. Sisi karidjamba ngarikudjiviwao. Neze ndo za hundru wananyasi na pvo ramba zo kazidjandisa leo. Si karidjamba ukana ngaridjiviwao, sha randza rionesa ukana she isiwa sha Maore, e utsina kartasi ya usiku haredjezwa harumwa entsi yahe, tsi Mngazidja bahi. Eshe isiwa sha Maore, umpvuwe ze bidonville harumwa arudhi ikao mndru kadjankwa ruhusa, izo kazidjandisa leo, wala kazina kawadisa le 20 avril eshele ya limrudunia. Nyi mwandzo mtse mfarakana nkodo harumwa eshe isiwa sha Maore. Kul audhu bi rabbil falak, sha izo madhumani kazina ufanyishiha. Sisi izo riomba Mnyezi Mngu hindri. Izo riomba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu nadjaanlie ukana e madhumaniyo yahe madhwamana ya Maore. Na mwishiya ba pvanu ngapvo e madhwamana. Ngapvo e mabambi ya Maore. Yo nde hirimu ya Alawiya. Wao udjuwa wapvuwa wadeya, wadeya Wangazidja, djeli ka ngapvo Wangazidja wadeya wa Maore. Zo tsi mbili. Wao kutsi karidjo ndjia harumwa eze dawa zahao. E mabangano yao si karindjia. Si ngarindjia harumwa e asasi no usalama ne amani radjo ikusudia. Ipvepve Ngazidja, yo nde namna radjo kusudia ipvepve Maore. Bahi, eka zadhumaniwa kweli zo raona harumwa e sharia. Eka mkusudia ukana ngamwendao mwawane, no udélinquance udjihundro Maore. Mnyezi Mngu nambeni nvuu, mredjezo usalama, wakaya Maore, rambilwa uka uka Maore, mndru aka udjuwa ika Maore yezungulia, mndru undro unafasi. Sha Maore kutsusubuti waroha saa 6 za mtsana. Maore kutsusubuti waroha wenda msirini, wenda waswali alfajiri. Maore kutsina lera ikao leo weroha, ngo amini ukana ngodjo koredjea ho dahoni kamili. Yao nde maesha msuhetao wananyanyu wa Maore kweli wayaenshi. Msuamini. Eka kweli bo wa Komori, mwabaka wa Maore wananyasi, be ishe ngamwabaka sisi wananyao, sha narionese différence. Eka kweli ngamsotoko wananyasi, bahi narikusudie yo opération inu ifanyishihe ho usalama wahe masiwa. Ba ele bwade la ndjia Maore, lahe délinquance, lo bwade ikao leo kalisula ukana rende rarenge abudu ha usaidia Muhamadi, ngaibidiyo wafanyiwa lavage ndrahafu, itsungulwe mwine mwema ili yo Maore iredjee usalama. Mi ngamwamini ukana eka Maore iredjea harumwa usalama, yo faida yahatru, yo faida yaho wa Maore. Endrisi za nyindji ilo Maore ilawe bo wa Maore, intsi roho mbisha walemewa zaidi ya maha na maha. Yo hata mkomori ulo Maore mwambe ukana masikini Maore ya hale. Mndru aka udjuwa ezungulia. Ndopvi yadjo subuti yazungulie Maore ya pvaha. Apvenge narikeradhi. Narikeradhi ele suala la Maore linu. Eka ngarambilana ukweli narirentsi ele suala laka Maore Komori, Maore Farantsa. Sha naritswelewa ukana le siwa ngilo harumwa alerte rouge. Yo ndo pvanu djwandzo wanama wa Komori, risisindrie narentsi ukana Maore neredjee Komori, be yo sawa ne dawa ya Israeli ne Palestine. Yo tsi ndrongoo idjo paro djo kiri, hata usiku dzima. Narentsi la bwatsi lo, be yo tsi ndrongoo idjo paro djo kiri hata. Mwambe opération ya Bushu isifanyishihe, na apvo sa ema gendarme, ne CRS sa isihi Maore. Zaidi ya magari 100 naya, sanga wo Maore mdjini apvaha rizambao. Apvo pvaha narinunie nde makalima ndapvi, ridjuwa accompagner wa Maore, ye hadisi inu itsidje iritria nkodo, baadhwi yahatru si majirani wahao. Yo ndiyo mimi nadjo souhaiter. Yo ndiyo mimi nadjo souhaiter. Sha ye opération fanyishiha ngaidjo fanyishiha. Hakwe yadjo iziya ngudjuo. Wa Asumani wa Humadi Msaidie ne mbalanzi ya Asumani Azali. No mengoni mwa wandru watayarisha ze ndrongoo zinu. Ngapvo wandru ikao leo tsena. Ngapvo makalima ya député Maore, Estella Youssouf, hayonesa. Pvanu wakati mi udjo analyser. Ye makalima ya Estella Youssouf hayonesa yasika Asumani Azali ya mrobo ntsi, mimi tsi mungu muhono. Eka Estella Youssouf hade ya Mngazidja, apvo kadjafanya udhwamana. Eka ngurido si ma victime. Aka sisi wa Komori si watiti, si ngarikozao, ne ziundro entsi yahatru. Karidja zombe yarike namna inu bo Estella Youssouf ne madhwamana Maore. Karidja zombe leo djedwa kantsi yapvo ratsimbuliwa, hau redezana. Karidja zombeya. Sha nu maesha madziro, nu mavuto maya ulo pvo hatru. Eka leo mrambiya ukana renge indépendance yalako, watsike Mkomori udjo shapva. Ba pvanu ho urenge wo uhuru wa Komori, wo ukweli. Ani yo tsi mbi. She hatwari kweli kweli, rieshuwe. Indépendance yo muhimu, sha rieshuwe bo wa Komori. Hako wandru wapvira pvo piya, kwadja rifanyiya twamaya ukana leo, risaze ritsododeziwa harumwa eze ntsi za wandru. Wandru wapvira pvo piya waridhulumu. Rwasira hadja, rwadjoka hudja, rwadjoka uparo djo hudja. Ye Komori ngaitsodjoka ikayo mna yo hata enda djudjuli pvuzima. Indépendance kweli irengwa, ngarisina djimbo la twaifa, ngarisina beramu. Sha yo tsi nde ndrongoo bo wa Komori. Na pvo haina kati ngaritsoandza retembeleyani zo. Apvanu ngapvo wadjombo karayi. Ile Faruku ngwambo. Ngamwambo namna iyo. Eno kwatsudo kana ngarisina djimbo la twaifa na beramu ya twaifa. Narike radhi bo Wakomori ribuhe matso be ndrongoo tsi djimbo la twaifa na beramu ya twaifa. Hondro renga istiklali nga ibidiyo wandru wadjikimu, wandru wakane maesha, wandru wakane twamaya. E mwanantsi yadjuwe, ya ukana nge harumwa daula. Sha tsi nde ze ndrabo mbili zilo harumwa entsi yahatru. Randzi djana hata djari hundra leo yakazwa Kifu na Asumani no wananyahe. E udjoka mwade kanenda pvwe beramu ya twaifa ya pvaheshe hitswa yapvone. Ye udjo remeshe haka nenda izo le djimbo la twaifa yapvone, mratsi kirambwa ndrabo. Tsodo hamba istiklali, eka Wamaore wamba kana ngaritsina indépendance lako, haki. Hauka waritrendeya omako. Pvanu tsi ndasi watiti, si raka ulinda rilelwa, raka ulinda rihundre twamaya Komori. Sha eka mwambo indépendance lako, udo waritrendeya, wo malaba hauka warangamiziza yentsi. Waridhulumu. Waridhulumu leo. Karisi hama nyunyi za pvulwe mara ridjuwa ritsambaliya. Eka rende harangala mwe classement yaheze ntsi zilo na ma immigrants wendji, Komori ngarisi harumwa urudhwa uwo. Uka udja uzidi harumwa mbaindzi ya mafiti ya Assoumani Azali. Apvenge zarihundra si Wakomori makadiriyo sha tsi bo mbeyo. Na rentsi ze ndrabo baba nilo lwa mwe ze réseaux sociaux zinu, ritsongo ubabuha no rongowa, nde kufuri rihundra Komori. Tsi unono, tsi mwenje, tsi shahula, tsi mba ndrongo itsoka yo montsi. Sha eze nyumba Ali Swalihi yaziwaha nde zilo yapvo. Eze nyumba Said Mohamed Cheikh yaziwaha nde zilo yapvo. Hayi. Inde ntsi yambilwa ukana hata Mtrume Muhammad yesi ya Komori kadjatsu tranze ndziya. Hauka randze mida ya hafa she Komori ngiyo namna iyo, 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 iyo. Apvenge, tsi tsodo hamba ukana pvale Komori bahari tosho. Bahari mrorongo wanga mdjaba kanayi. E Komori ngiyo na djimbo la twaifa. E Komori ngiyo na beramu, no, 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 no. Harike radhi. Semani mtukufu, kapvatsi za urongowa nayi, surtout nous les Comoriens. Eka ipaswa wakati ukana ngarambe andzo rambe za kweli, si handza rikamari pvala ngarongowa unayi. Ha wakati kao ngarandzo ridjibadaze ze mbi zahatru. Kapvatsi Mkomori, wallahi al-adhim, hata mndru koko yadjo souhaiter yakentsi harumwa ntsi ya Komori. He maesha madziro ne ze taabu zirema Komori. Kapvatsi. Ritsambilane ndrabo. Ritsambilane ndrabo. Eka ridja na baba ngani hatru na Maore ngaridjo katsi no amba si ngaritsina djimbo la twaifa, ngaritsina beramu ya twaifa. Ayi, djimbo la twaifa na beramu la twaifa lo ngalifanyao. Lo nde rililisao, nde rilizalisao, lo nde lifanyao hindri djimbo la twaifa na beramu la twaifa. Izo zo udungana. Yo sawa na la swala liko hambwa, ne aya ilambwa thalatha wa rubaa, na rilwelewane. Sho hulwelewane ngapvo ze ntsongeza nde masharutwi. Yo ngodjo shinda uangaliye wo wane. Yo nde fasiri ya djimbo la twaifa na beramu. Ye djimbo la twaifa na beramu hindri, nde zidjo ka udunga. Ye ntsi ngaidjo shinda idjikimu, ngaidjo shinda ilele wanantsi, ye mwanantsi ngudjo shinda ahundre haki yahahe. Sha tsi djimbo la twaifa na beramu ya twaifa, na widzi na krimu. Ye ntsi wandru wadjuha waibamba, ye ntsi ilo hurabu. Mndru amba re Komori na ridjimbo ba ngaritsina djimbo la twaifa. Pvanu, hozaya yo nyangu, yo nde namna Komori yahondrwa. Ho mndru enda lale na mndru mshe yamitse yazaye, yo nyangu, ye ndziro nde malezi. Yo nde namna Komori yafanyishiha. E Komori ngapvo warenge istiklali, yo ndjema hozalwa, ha uhalali. Sha e malezi ko mwana hazalwa avuriziwa. Tsi likoli, tsi shioni, tsi lapitali, tsi mwenjeni. Ko twamaya, yapvo ndrongo nda iyo. Ndo mndru tso enda lale yamitse yazaye bahi. Yo nde namna rihundra ne Komori. Renge istiklali sha karitsina eze shwarafa za ukana leo ngarisi wandru ikao leo renge istiklali. Komori ngo igobo. Mndru nenda some hitima. Ye mndru ikao leo ngwandzo adjifanise, kare we Komori leo ngarandzo adjifanise ne she isiwa sha Maore shatrendelwa ne Mfarantsa. Mwamba ridjo zombea, ridjuha rentso warizaya. Tsina mi bahi pvanu zingazidjandisa hami, sha ho buhe matso rutso hundru wa Komori watso udjuha wetawa, yo djana, pvwaka mwongoza Ali Swalihi radwa hamo pvwaka mba maesha. Sha ntsi leo ye ntsi yadjarengwa ni madjini mapatata watsongo idjuruhu. Tsi leo entsi yadjarengwa ni maramse, tsi leo wadjuruhuwo. Tsi leo ye Komori leo yatrilwa biashara ni djendao, tsi leo Komori djendao. Hata wao randzi ye daula uyo uyo kwatsutsoshinda wakantsi Komori mfumo. Assoumani Azali mweze kashinda kantsi ho ntsu nne madizo. Iku kontsi yambe. Tsitsona mwenje, tsitsona lapitali. Mba raisi Hamadi yo juzi ya manyo yaka umrwa, yaka udjuwa yende Maroko yende angaliye manyo. Wa Assoumani Azali mba raisi ya Komori iyo. Juzi yakana manyo ahura kenda angaliye Maroko. Elio kalio tsi kafa dziro. Elio tsi kafa dziro. Ezi muna radjeze ze roho za wana wa Komori. Ya ukana ngaririyao rionese ze mbi zirihundrao Komori. Ye mba raisi ilo yapvo leo yarenge ntsi mateka. Hakana manyo ahurwa kaendelea Maroko. Enda tunde manyo, manyo ahurwa. Ya manyo ahurwa, ya manyo ahurwa. Wao pia haina ya swani mshipa wetso djuha haroha. Yafu mdo kiri Houmed Msaidié. Ye mlabani no msubiana do habari. Bo wa Komori mlo Maore iho do hanyu. Ekudjuwa wahenda bo Houmed Msaidié ka kweli. Ha. Ka kweli we mungwana, djuwa wende Maore maudu bo Houmed Msaidié. Eka iho do hanyu. Urume passeport ya shikomori none ka udjo pvira ka waziri hata kudja djo henda. Sha ngwandzo ulabo wa Komori walo iho watria harumwa tabu na hasara. Dorongoa makalima ya kiujabari. Kamtsuzungusha hairo wananyanyi walo Maore, bo Houmed Msaidié ne mba sirikali yahanyu. Mdo hundra masomo hapvo kwa Komori walo iho, ngo harumwa she isiwa sha ondashi. Ena mdjuwa mwende iho. Na mdjuwa mwende mwafungu etsumu iho maudu, ba nganyi harumwa masiwa ngamfungu etsumu. Na mdjuwa maudu mwende Mamudzu. Mwone kaka mna utsorelo mapvi iho mwapasula farasi ka mwasazanyi. Na mdjuwa pvo mwabaka pvo mwambiwa Komori walo Maore. Uka iho do hao, djuha maudu bo Houmed Msaidié. Na Fatuhu mwana wa Assoumani Azali. Ndanyi groupe nyinyi mtsongo udjuha mwendjo mapvani. Na mdjuwe maudu. Mse Mamudzu mwende mwafungu etsumu iho maudu. Ba mwamba Maore iyo wa Komori. Tsidwa marongo za upuzi. Tsidwa za mwesaribu wananyanyi mwatria ajalini. Mdjuwe mwana wa Komori ho mwawe wafe. Wasa mwatria shipvani. Wasa mwasa mpanyo pvo ntsi dju. Mrudi tsena koni ngapvo wa Komori mkubali wo mnyanya. No udjufumu wa Houmed Msaidié. Yanu mwambe nika iho do hanyu. Apvo tsiyono wa Komori wambe Houmed Msaidié ka marahaba mendji, marahaba ka iho do hatru. Ye mdru na siku ane sirikali yambe ukana Houmed Msaidié. Harambia ka undo hatru yone. Kandzo mdru yake daba. Kandzo mdru yake daba no elewe. Na mwambie Houmed, maudu yadjuwe yadungane. Ndene she nkudi shahahe wanu wakondjo mapvani, wende Maore, wende Mtsapera, wende Mamudzu, wende wafungu etsumu ye sirikali yahao. Ba mwamba Maore Komori. Halafu wari ngwasisindria wambo wana wa Komori walo iho, kana mtaraze makapo ba iho hanyu. Madjindru wanu wa peu. Tongwaza mtru wananyanyi walo Maore shonga kweli, kweli, kweli. Mdjuhe mwende muze Maore, mwende msinyo mkataba wo ufanyishe bo Assoumani Azali ne she nkudi shahanyu. Halafu dje mrudi apvaha mpwe matso mtru adigo ni mfanya makazi ya mpasani. Mdru wambo wa Komori ka iho do hanyu. Mnyezi Mungu mmono ni heni ya hanyu. Mimi ngamwambo watiti wa Komori. Na iyo nde kweli, sincèrement, nimwambiaoni. Mdru natraweze piège sihu na djana. Zahusu emba gouvernement ya Assoumani, na zahusu za wa Komori walo pvondze, she nkudi sha woyi Abdallah Mgeni ulo Marekani na Tidjari Shimed. Zila système, zila réseau zinko Mali. Zidje zitriye nkodo. Zila système na réseau zifournissant Mali zilandzo zitriye nkodo Maore. Pvanu ngapvo zatsatsa mbani. Sho ho usalama ne mastehi karina udjuwa rizindjiye. Sha zinu rirongowao le djila mtru mwa mngwe. Zinu ngarandzo rihozwa no wa Komori watiti wadjundru harumwa she isiwa sha Maore. Ka mdru nakentsi adabu ahe Maore. Mnatsikubali habulwa hitswa ne mbaenzi ya mafitsi Assoumani Azali no na Houmed Msaidié sha ndrabo ado amba ka iho do hao mratara zikapo. Ba wa Komori ngo iho randzi zama, zozo ufanyishiha, Leo ngamwona haina mkomori ulo ihoro ulo na uraiya re utsona, ngudjuo ye taabu ndziro yenshio harumwa she isiwa sha Maore, haina mdzima ndasi ngusuhete ya ukana, wake usalama harumwa entsi ya Maore, ha ukaya ze ndrongoo ngizo ndziro. Ngamwonao eshe isiwa sha Maore, hata wanazioni ngwadhubulwao mo likoli. Izo kapvatsi mndru ulo mdjeni, ngariziona harumwa réseaux sociaux. Eza habari hini mwandzo mfunye matso mfanye hama kamtsuziona ndo huka pvapvo. Eza habari hini mwandzo mfunye matso mfanye hama izo kamtsuziona ndo huka pvapvo. Sisi ngarirambuwao. Sisi ngarirambuwao zaidi. Epvenge haina utsutsaha ya ndo mokane opération Wambishi tsifanyishihe. Wo karitsudjuwa ngudhumani yo hindri. Wapvo, wo mese yeye, wo mengoni mwa wandru waenshio ha ufudjari ulo Maore. Wo mengoni mwa wandru waenshio ha ufudjari ulo Maore, apvo watsodjo handze ntsi eshe isiwa isho, shitsoka harumwa muharubatu na widzi na udélinquance no waenshi. Tsi nde namna iyo. Sisi ngarisuheteo eshe isiwa sha Maore, shiredjei, shikane usalama, o ushafu, wa utsodo pvohe telefono ndziani, mndru yalale ha ntsida, haina mndru djoka uroha, yatsodo pare shahada, haina mndru djo na baba wanatso amini ukana ngudjoka urudi yaredjei odahoni, hasibabu uhara tsi nde namna eshe isiwa sha Maore shakaubidi shikaye. Eka lo wakomori ridjuha rihabili na beshi tsifanyishihe, apvo ridjisante mavize. Apvo mkine ze kufuru zitsimbwa iho sideri zisifanyao. Napvo ramba tsi ndasi. Apvo narilinde rione ezifanyishihao, ekoli ngapvodjo udjadalao, kapvuna hudjadalao. Apvenge, risidjisante mavize, narikubali na ukana, ezifanyishihao Maore, yo tsi ndrongoo zindji, wo ndo usalama wa haina mndru ikao nguenshi Maore, yaenshi ampe, yalale ha umakinifu, yadjuhe nde opvo pvanu yandzao nde ha umakinifu, sha inu kaidja dhumaniwa mndru itsoka yontsi, unu tsi upve wa dhumaniwa Mngazidja, hau Mwali, hau Mndzuwani, hau Mzanzibari. Yo nde mana namba ukana mtsirenge makalima ya Alawiya, muyasababi, muyatsanganya ne opération Wambushu, ifanyiwao ne daula ya Farantsa. Eka Alawiya hamba na mfo baharini iho piya. Eka Alawiya hamba ngaridjo yadjomowa. Mtsidunge zo Alawiya hambao. Naridunge mavuna ne faida zitsahwao yapvo. E faida ne mavuna yatsahwao yapvo hindri. Ndo usalama, nde mndru djo djihundra Maore yake harumwa sécurité, yaenshi ampe, o mwamala wa mndru, mndru adjuwe kangena mwamala. Sha le mndru kana udjuwa bale mbagari yahahe ngondo hazini. Hau ngondo ya bale wendo wana, yende hure watoto wa maha 14 na 15, wamuhimise, wampasule le gari lahahe, wamrengeze malo garini, ya ululuo wana, ewe. Hewe. E mkomori ngwandzo hindri bo mkomori karitawe peji inu babo ngamdhuma. Apvo izo mwambao ngamsuheteo ze nkodo zidjiro Maore. Apvo lelo ukana délinquance idjiro Maore hama ngariunga omhono, si wakomori, zo ndizo nandzo niwaniliye. Nge bidi lelo sokana pvanu ngapvo wakomori wakozao. Pvanu ngapvo wakomori watabihao ne zidjiro Maore. Izo mimi, ndizo mimi nakandza nielewe ukana ngapvo wakomori wakozao. Hauka bo Abdallah Mgeni. Bo Abdallah Mgeni na ndopvi. Na Arshi. Ntsuamini ya ukana. Hushindi huono mbapvi zidjiro Maore. Eka kweli we dhwamana. Sha mimi tsihutsuwa hauka tsielewa ukana kutsusikinia eze mwamala zaho wakomori. Kutsusikinia ze mwamala zaho wa Maore. Kutsusikinia ze mwamala zaho wa Mwali no Wandzuwani no Wabushi ne Maafrika walo iho. Hauka za shani izo pvahena mndru ngena mwamala wahahe Maore. Mkomori ngena maesha hahe Maore, ngena mdrumshe, ngena wana, ngena maluka, ngena ze dhwamana, ngufanyo hazi harumwa she isiwa sha Maore. Nge bidi ripvirilie ze mwamala zahatru. Ra Maore, ra Mwali, ra Mngazidja, ra Mndzuwani, ra Mzungu, ra Mbushi. Haina mndru ngudjuruhilwa harumwa ze mwamala zahahe. Opvo tasi ngodjuho. Hwandza wende hazini. Hodo hundru wandru wa uhimisa. Magari yatsambaziwa bure, bure, bure. Ele djiyo lirendeha hama ndo ada. Mndru yeroha hazini. Ngapvo buho mafudjari wadhubu ndziani. Wapasuwe magari. Warenge ze mwamala. Wabiha ye mndru yabale le gari. Zaidi ya wandru washe watimu mengo. Watimu mengo. Harumwa zaidi ya mezi miraru. Rawaona harumwa she isiwa sha Maore. Wadjuruhilwa. Warohe mikoba hawo magarini. Izo ndizo msuheta zike Maore. Baishe hasontsi pia. Ridjo upvena namna inu no pvwaredje usalama, ridjo redjei, ngaibidi zifanyishihe. Haukaya, ngarisina mfumo, mezi mili miraru. Pvwaka ma coupeur de route Komori hatru yapvo, Ngazidja. Rihafiliha, ramba nkodo nkodo, yentsi ikauha, yentsi idjulwa ni mafudjari karidjalala. Bo Wakomori wa Ngazidja karidjalala. Wo wandru sita wawahi wakausia yentsi, kwadjo amba Maore, ikao ye mabavu pia. Kwadjo amba mabavu pia, ngandjilwao, nyumba ngutrilwa mndro, duka ngutrilwa mndro. Mndru ngubalwe mba mkoba hendziani hafa kula na inu mtsana. Sirikali we mpara katsusubuti hudja, ndo wandru ikao hata washiliza, hata sirikali ngaiwariyao. Mimi tsipara tsambiwa nama. Haina mndru ikao leo kweli, hawahi hatowa makalima madziro harumwa she isiwa sha Maore. Na rentsi ya utsodo wamba Maore Farantsa, Maore Komori, na roha iho, na tsuangalia, nde tabu irema wananyasi wa Maore kakwali na basi wananyao, na riwasikini upande uwo. Be Maore irwawa. E Maore irwawa. E Maore itsiki. E Maore ngekozao. Ika kweli rikubali ya ukana Maore wananyasi, Maore majirani wahatru. Wandru kwamba ukana wananyasi wa majirani, eka kartsuwasikinia. Na pvo izo baadhwi za Wakomori mwandzo mfanye, badi hama ngamdjibiwao ne zidjiriyo Maore. Hauka Maore hashemeza ngarisina harumwa maha mlatimu 10. Yentsi yeshe isiwa sho shadiso kauha. Hata handzia ya ukana leo e délinquance ipvunguze. Emwa, ona, pvanu hata msomo ufu. Yo ukiri pvwafanywa mwezi raha likoli yadjabulwa. Ula tsi mwezi wa ukana leo ngapvo fête, ila juste, e marenda nayi, wadhubo mapvareni watriya mtsanga. Ona, hata ze bisi za wanazioni ngwandjia unazono nde na mawe, wauwe wanazioni wauwe mazofera. Arshi, Abdallah Mgeni, fanya undjiye mbapvi ureme recherche wangalie ze histoire zidjiro Maore mna uka pvapvo. Rantsi leo swala laka Maore Komori, Maore Farantsa. Eno one ye situation ipvirao Maore. Ndiyo bahi. Yo ndiyo mimi nandzao ridjo concentré. Iyo ndiyo mimi nandzo ridji concentré ndo ukana she isiwa sha Maore isho. Rishihundra ufaida na randze risandze ngarishihundra ufaida. Ha unono. Irende hado terminus nkuu yahatru tsena. Ha msafara. Irende heya ukana tsena irifanyia maesha, ritsanganya damu, ngarisina maesha yapvo, ngarisina wandruwashe yapvo, ngarisina wana yapvo. Ika kweli rikubaliana ukana ngarisi harumwa situation namna iyo, hamwando narisikinie, rihime nkonyo ndzima, izo ndizo naka ufikiri bo Wakomori. Haukaya pvwaheya mikontsi yatrendelewa ni Sylvia, na Alawia, na Yazid, parfois wanadamu wao, wahana makalima madziro ikao leo, wo udjwambiye Komori, sha mimi yeka ndo ntra shuhuli. Mimi yeka ndo ntra shuhuli makalima ya Alawia na Sylviani na Yazid, yeka ndo ntra shuhuli. Sha baadhwi harumwa mitango wandru watanga, ya ukana enge pvanu wandru watsokubaliana wandru wadjirwa mwe she isiwa sha Maore wandru wafanya hazi pvwadzima, wawana ne délinquance. Lo swala ikao re Mngazidja, re Mwali, re Mndzuwani, re Mfara, re Mzungu, re Mbushi, haina usiku usha, ngwatwalio le swala lulo. Comment on va faire pvwadjiri amani harumwa she isiwa sha Maore, wandru watrawe harumwa ye délinquance ikao leo, mndru yelala katsusiuha. Mndru eka ne mbagari yahahe, katsi tranquille, sha haina usiku magari ngutrwa mndro, nyumba nguvundziwa, ha? Mndru bale mwana ngodo likoli, hendo uparise mwana harungwa shonone, mashaka shiwi na djana. Apvenge, Mkomori, Mwali, Mngazidja, Mndzuwani wa masiwa. Narina le shetwani rantsi le swala la uka Maore Farantsa, Maore Komori. Naritrawe nkodo iyo. Naritrawe nkodo iyo, itsidjo ritra harumwa taabu si watiti. Naribuliye ba izo simba mbili ziwanao. Sisi ngaritsina ledji lahe mwana, ani nde lahe raiya. Ngaribaliye ismu yahe mwana Mkomori lono raiya wa Shikomori. Tsidjohandza ribauhe. Tsidjohandza ribauhe ze simba mbili ziwanao. E simba mbili ziwanao wo Assoumani Azali ne raisi Mfarantsa Emmanuel Macron. Naritrawe le suala laho wandru wao. Nariangaliye si watiti, ridjitsaishiye ye maesha. Ritsindjie harumwa e piège yaho wandru wao. Wandru wao wahana vision zahao, wandru wao wahana faida zahao, lo gashi, yo gazi, yo hawa, yo mipaka, wandru wao ngwafanyao échange. Oui. Mimi ndjakandza ndévoiler nindjie harumwa le swala lilo. Msisinde harumwa le swala la gashi, gazi, mipaka, yeze faida ye Komori yahundrwa hindri, yeze mali ye Mfarantsa nkwe Komori hindri, yeze recette ye Mfarantsa, ntsutsaha ndjie harumwa le swala lilo. Sha ngamwandzo ndjie harumwa calcul simple ya 1 plus 1 est égal à 2. Ani ngamwandzo ndjie harumwa wo uhayati wahe mtiti, yenda Maore, yenda hundra maesha, yenda Maore, yenda hundra situation, yalo Maore, yalo na mwana usomo ha normal, enge haka Komori, kadjadjo soma, kadjadjo kana unono, katsodjo ka Gavroche, ngamwandzo nirongoze sha nde Mkomori uwo. Ntsurongoze Mkomori leo, wandzo yapatane ne gazi ne le gashi, ntsundjia iho. Mwandzo nambe Mkomori mtiti ya ukana, ngaibidiyo, ele suala linu eka katsuzi sensibiliser, wake nkonyo ndzima no wananyawo wa Maore. Wallahi, Maore kaenge Mngazidja. Maore kaenge Mwali, Maore kaenge Mndzuwani. Djabu ka Mngazidja kaenge Maore. Rihitalifiana. Rihitalifiana, na pvo si rahitalifiana na si rambao ndasi watiti. Ngarandzo rihukumu ndrongo zapvira. Ridja rikantsi ngaridezanao si watiti. No tomo wa manani. Ridja rindjia harumwa eze taabu izo. Yo nde mana namba ukana leo molo pvwalo wa Komori, wa Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja, wadjo ureconnaître. Wadjo ureconnaître. Mengoni mwa mafumvu. Ona. Pvanu enge mndru ado andzangaliye. Pvanu hata she isiwa sha Maore, shisi kifumvu kura hane mba gouvernement ya Assoumani Azali oswe mwana Mkomori. Wangapvi na wangapvi ramwambiyani ukana, na mwende mwadjuwe, eshe hisabu shaho wana wa Komori, wazaliwa harumwa lapitali ya Maore. Mndru nde hata hedjo she hisabu. Wawade wangapvi leo, wawangaliwao harumwa lapitali ya Maore. Watsina sumuni. Ohatru, we kudjundja harumwa ye goba la El Maarouf, eka kudjaonesa ukana ngawena zuhi mengo miraru na pvala kutswenda watsahe dzihiro. Sha ngondo wadjuruhilwa ulwa waufe. Ewa. Iho ramba hatru, Komori, yo nde mana namba ukana Mkomori ngaibidiyo, ribuwe matso rangaliye ndro. Ngaibidiyo rirentsi, na ridjikome ona, na ridjireme na mmeno rikubali ukana karitswenda ndro ngaridjo upvona. Zapvali randzo ribale udjabari Maore. Zapvali randzo rikane unafasi Maore. Na pvo ohatru wiho risasanyiwe namna inu. Ohatru, Ngazidja, Mwali, Ndzuwani. Risasanyiwe namna inu. Ngarisa mawadjeni. Ona ye Mkomori ulo Ngazidja nge hama Somali. Katsusubutu wambe haki yahahe yaitsaha. Wene Mkomori, ulo Ngazidja, ulo Mwali, ulo Mndzuwani. Risasanyiwe namna inu kotsusubutu haki yahahe haitsaha. Mkomori ngwandzo djonese ka we sudja harumwa she isiwa sha Maore, shamilikiwa ne Mfarantsa. No, wo udjabari. Na pvo Maore pvahe kana ukiri. Ayi. Maore kana ukiri na rambilane ze kweli. Bo Mkomori Mngazidja. Bo Mkomori Mwali. Bo Mkomori Mndzuwani. Harumwa ezisiwa zahatru. Risasanyiwe namna inu. Karitsina mba haki ndzima ya kibinadamu rihundrao. Ona, hatsotoshemeza rambe ngarikozao. Karitsusubutu razamba harumwa she isiwa shahatru, masiwa yahatru. Ngaridjipvao maswaka leo nde randzo rende rabuwedji, halafu mleo, indru ahule shambwa ne mbayi za Assoumani, ari waruhusu, wafanyihe manif, wende waredjila mtrumwa mgosi babu nde ze ndrongo zenda zafanyishihe, harumwa she isiwa sha Maore. Yawa ila ka haina mndru mdzima ndasi udjo dhubu pareni hizo. Yawa ila ka haina mwana Mkomori udjo enda andjia harumwa mafitsi yao tsidji maudu tsidji nde dimashi. Hari mbayi za Assoumani iruhusu. Mwende mwaredjila mtrumwa mngo, mwende mwalaani. Bwe Maore yandzo usalama harumwa she isiwa shao. Sha kamtswenda mwalaani, bo Assoumani Azali enda arenga mali, yaruhusu zinu zendo zafanyishihe. Assoumani Azali we muhadari. Yawa ila ka bo Mkomori. Udjo enda wakentsi kweli wambe ngondo washemeze. Na we ngo iho ngo ulo karito la nkuwa zuizi tsanu. Ngo ulo guni la ntsola zuizi ra ndraru. Kutsuhundra unono. Kutsuhundra mwenje. Kutsina mba ndrongo zihundrao. Kutsushinda washemeza. Sha ngo kubali kweli utrendezwa ha pindo. Ngo utrendezwa ha pindo. Wenu wambo kana djuwa maudu ndo shemeze zidjo kahundra Maore. Ewe, Mkomori kulala shetwani. Wara uradi wastahafiru. Wadjuwa ukana pvanu ngamrendwa misonko. Nare mbaenzi Asumani, nge itowa ruhusa hama pvanu. Subhanallah. Hari watowa ruhusa. Wandru waso pareni, wala ni kapvatsi udjosiha. Duba nde na Humedi Msaidie no wana haho mwende mwababuhe. Ko mkomori udjosiha. Engo wandru babuha mkomori adjosiha sibabu nde maesha madziro yalo pvo ntsi dju, bo Asumani Azali ne mbaenzi yaho. Sha mkomori andji ankili. Komori kuna udjuwa bo Asumani Azali, udwe udjuwa bo mrumiye he namna uwandzao. Karina udjuwa bo Asumani Azali, ye batwani yo no ufitsi uwo. Zo tsi nde zaharise mkomori, mkomori ngwandzo ahundre maesha bora. Ba kazidja djo rihundra leo. Enge Komori ka Komori bo Asumani Azali. Yo nde mana ramwambiya ukana pvanu istiklali inu, inu tsi faida yaho wa Komori. Inu faida ya baadhwi ya wandru wapvira pvo wakana ezi, ndo ne ze famiyi zahao ndo wadja waranganye Komori. Sha kapvatsi mwana mkomori ahundra faida he istiklali, ridjuwa rihundru djimbo la twaifa. Na pvanu usilamu unu ba she tsi kajapvo, eka tsi mbwa nke isilamu ntsodjo ka isilamu. Eka tsi mbwa nidjuwe ze nguzo za usilamu ntsodjo ka isilamu. Djapvo pvalo majapvo na mashinwa, wendo hedji. Pvanu tsi mpaka mndru azalwa Komori, no hata ngari sipiri. Pvanu pvo hata ngari huzu ngarambwa ukana, kayiri isilamu shinwa, rana isilamu mkomori. Hauka isilamu mkomori kofia na nkandu. Sha katsudunga hata masharuti ya kisilamu. Tsomtsaha kofia nkali, na nkandu ya nyongohe. Sha hata masharuti ya kisilamu katsuyadunga. Widzi na udhuluma na ndrabo. Na uhadazi. Apvenge. Kwezi wa Komori. Tsi karina urantele suala lahe she isiwa sha Maore shinu. Haudjariwane na baadhwi ya wana wa Komori, wadhumana wandzo watre nkodo harimwa she isiwa sha Maore. Riwambe ukana karina uwapva nafasi. Na riredjeye harimwa mbwana hatru rakawana na Asumani Azali, rirentse she isiwa sha Maore, pvo watamani ya ukana leo ngwandzao watriye usalama harimwa she isiwa shahao, hasibabu nde madjondo ne nkodo ikao ngayidjundru harimwa she isiwa sha Maore. Leo bo Arshini Abdallah Mgeni no wananyaho. Kamna udjuwa, mke Marekani na Shini, kamdja paro nda Maore, kamtsudjuwa zidjiro Maore, hauka tsi rambwa kamdja paro shinda maone sambapvi, wo udziro ulo Maore. Sha mdja mdja harumwa masuala ukana Maore Komori, Maore tsi Farantsa, iwo tsi ndiho rilio. Mrentse ze ndrabo zanyu. Bwana yarimisa harumwa réseaux sociaux inu. Ho windji watru si wa Komori nu bwana hatru no widzi Asumani Azali ya ufanya. Yarihibiye ntsi, yarenge ntsi yatsongo isankada. Eka ngaritsina zo amba narambiye mwanadamu woyi. Eka ngaritsina zo rongowa narirongowe harumwa mwanadamu woyi. Rirentse she isiwa sha Maore. Be namna rifanyao, inu nge sawa ne lefenya. Pvwadja mndru mdzima ba ngwanona hapvana pvwadje wane. Be ndjo sindani wane nayo. Izo nde zandzo zirihundre. Ngarisemwele suala lahatru na Asumani Azali, pvo yarende ha dictateur criminel sanguinaire. Halafu ridja rimrantse namna inu, ridja rishupva harumwa le suala la Maore. Ritso warantsi waramfiya, waka ampera bulu alwa iho, wadjitsaisho usalama hao. Haini wandru wadjangaliya. Sha mdja mdjuha pvaha katakata Maore, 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 rirantsi Asumani Azali, iya ridhulumu, ridhulumu, randzi djana hata dje rihundre leo. Na rirentsi ridjuwe sho randzao. Na rirentsi ridjuwe sho randzao, bo wastaarabu wa ndrabo, muheo pvanu mfanye ze article, nde, nde, nde. Mrentse batwani hanyu, ba nyi na ndrabo. Rentse ze ndrabo zahanyu. Ukaya swala linu haswata ndasi wangazidja walo na ustaarabu wa manga, walo hunu manga. Nde mlo pvanu mtsongo wambe ze ndrabo izo no hado wanu. Na mrentse ze ndrabo zahanyu. Riwane ne mbaenzi ya Asumani riwano niyo. Mrentse ze ndrabo zahanyu. Ba kamkana ustaarabu, ridjo rumila Asumani woyi. Hauka ustaarabu waka ibidi rimtowe ridjo mtowa. Ho widzi ya ufanya ne ze crime. Ni shahidi za ukari mdangusa ridjo mdangusa. Ha ustaarabu. Waka pvatsi mndru ashinda rume ustaarabu hata rashinda rimtowe mwanadamu woyi. Ndugu djoka uramba ndrabo kangena ustaarabu djoka uredjeza Maore Komori. No. Mndru na djana be mustaarabu, ulo na ustaarabu wa ngapva mngazidja ulo pvanu. Ha? Ulo na ustaarabu djoka uredjeza Maore Komori. No. Mrentse ze ndrabo. Ngasi harimwa mbwana. Ngariwanao na mbaenzi ya Asumani Azali karigabili iyo. Bo Archimède kangona ustaarabu kuzamba izo. Bo Abdallah Mgeni kangona ustaarabu kariwana na izo. Eze crime Asumani Azali ya wowo na wa Komori. Wo widza Assoumani ya ufanyao, raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yalo shivani watsina ntsongeza. Docteur Salami, na wana wa Komori wa ula wahafa, watondolwa dja brochette. Eka ngapvo za ukarizi wanile na riwaniliye izo, na ritsende riwanile zidjiro pvo siwa harimwa entsi yahatru. Wanama wa Komori wa Ngazidja wastaarabu, mwabani wastaarabu. Ezilo pvo ntsi dju hatru kazitsi nyangu, na mtrawa zilipvirao Maore, kazidja mpasani. Maore ngendo ha udziro, wa Maore watamani wafanye daula yao harimwa she isiwa shahao, wahundre usalama. Eka si wa Komori wa Ngazidja na Mwali wa Ndzuwani, ngarambao ukweli, heni mndru ngana ustaarabu. Na rifanye ustaarabu ritowe mwanadamu woyi Assoumani Azali. Na ritowe criminel sanguinaire dictateur woyi, ka ngarambilana ukweli. Kapvatsi mstaarabu Mkomori ya paro hamba le kalima, Estella Yusufa yalamba. Nyi wastaarabu wa Komori mlo hunu. Sisi ralamba, nyi wamba risi madélinquants, nyi wamba si watsovu adabu. Ye député Maore Estella Yusufa alamba. Hamba linu bwidzi kula he Afrika Assoumani Azali. Uwo ndo yabidi rimreme kotsi bo wa Komori. Hauka mwarisaidia. Apvo ha dénoncer. Apvo ha dénoncer ye mdru wano naye. Estella Yusufa hamba linu bwidzi kula Afrika. Linu na uraisi wa Afrika. Linu dictateur criminel sanguinaire. Estella Yusufa azamba. We député Mfarantsa wahe she isiwa sha Maore. Ndopvi ye Mkomori mstaarabu, mchapa kalamu, ye paro be namna iyo. Itso tsi ndasi mwamba si madélinquants. Itso tsi ndasi mwamba karitsina ze roho. Mkwamba ngarideyao. Estella Yusufa azamba. Upande wori muhungu mhono. Mretse ze rabo zanyu. Wori wanona Assoumani Azali. Mretse sidja mrilatiza wakati na uka, Maore, Maore Komori, Maore Komori, ndapvo mlo na ustaarabu hindri. Ndjo ka uredjeza Maore Komori. Kamtsutrende mwadjiredjeza Komori ni mlo na nationalité française. Oui, j'accepte. Wakati yonekana swala linu, wadasi wa Ngazidja, walo na ustaarabu wa manga walo hunu. Wandzo wari warinke leso, ya uka ari Maore, ari Maore Komori. Ani wandzo wari rende mabeti, Maore Komori ndahu. Maore Komori ndahu, napvo bera mwilo ya Farantsa. Ngapvo préfet mzungu. Ha? Eze carte d'identité zirumishwa izo za shifarantsa. Wo Maore ngona nationalité française. Yapvo Maore Komori ndahu. Maore Komori ndjaona Fatu hwenda afunguwe tsumu Mamudzu. Napvo ngwazunguliwe masiwa. Ndjaparo na waziri mdzima yenda Maore. Yenda fanya le baraza la mawakala ze mfumotsanu. Ha? Ndjaparo na député, ndjaparo na waziri, ndjaparo na Houmed Msaidié, wabelele baraza la heze ndrabo, wenda Mamudzu wenda walitowa mda ule shambwani, wandzo wambo kwa Komori walo iho, wala ngo hao, wandzo walimie baya. Watsodo wandzo mwishile mwandza shonga uwo. Bo Houmed, ndjaparo huone mfumotsanu. Fanye mfumotsanu idja wende Mamudzu, wende watole baraza la mawakala la Mamudzu. Eka kweli we mwanamme. Uretse ze ndrabo zahaho tsodo hado wa Komori walo Maore. Ba nyinyi ndrabo. Mdru wa Komori ho mwangamiza hata mdru ni mwandzo mwatsa shonga ni mweze ntsi walio. Mretse ze ndrabo zahanyu. Samahani. Ba mimi ntsutsaha ma abonnés ni djo ntsina manywa ebe bana mtsombolo kendeza. Mdru nadje adabu pvanu, ba mi nde directeur wahe page yahangu. Mi nkadjwamba mdru a partage, mi nkadjwamba mdru a échange mu. Inu ndje itsa biashara ne telefoni yahangu inu. Tsi mengoni mweze page zihundra urali ntsanu he ayinu. Mi urongoa tsambe fikira yahangu. Eka mdru katsudjibiwa, mdru kwite hende zahe. Aka Facebook ngapvo ndrongoo zindji zipvirao yapvo na direct 400 hata ngapvo darasa. Na taraweha. Mdru nendza ho tarawehani. Sha ka mdru adja ntsina manywa ebe pvanu na ulaba mdjo mbloquer ne zahe inu mi nkado rigole. Mi ntsutsaha vina hindrini, inde point de vue yahangu. Eka mdru kadjaelewa inu enda patse telefoni yahahe ya contre, ko mi nkado tsaha ne ndja mdru. Sha pvanu mdru nadje adabu hahe. Eka katsudjibiwa ende zahe. Ngudjibiwa yada zaishiye. Kadjadjibiwa ende ya commenter harumwa yahahe yapatse yafanye direct yabe tsamba ndrabo tsamba naye. Yo shwa. Sha mdru kana kudjo ndredjeza harumwa ze kweli. Yo shwa. Ona, pvanu sharia sha ulemengu, hata apvaha, mdru ngudjwamba ukana nizimiye, ntsido paro na mbaba hangu, nipare na mbaba we. Isho sharia sha ulemengu, epvanu nganyi ndahu. Ye sharia sha ulemengu randzi mndru kutsodjuwa amba Nzimi ye mbaba wo ntsi nenoyi. Kwadjuwa amba isiwa. Shafanye shuwa yahawo yamba ukana ngwandzo wake harumwa emihono yahe Mfarantsa. Wallahi billahi wa rasuli. Ngamwambioni siri pvanu. Wallahi, nge pvwado ka référendum. Wallahi, nge pvwado ka référendum Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, ya ukana rike harumwa département ya Shifarantsa, idjo udja 100%. 90. Aka aya djo hare référendum iyo, wo Houmed Msaidié, wo Amine Souef, wo Assoumani Azali, wo oda, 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 o. Hako udwa hama mbeadzi wa iyo. Wao kwadjadjo handza rike harumwa mhono wa Mfarantsa, hauka wadjo ukana wadjo enda wake ma directeur, sha kwadjadjo wake ma raisi au mawaziri tsena. Hauka izo zindru kabu. Wona, pvanu watsabusiwa nda si watiti bo Wakomori kambwe matso waishiya. Pvanu watsabusiwao harumwa Istiklali inu nda si watiti. Watiti. Nda si watiti. Sha wallahi, enge leo pvwatswa mokana, ngarendo rarese voti, ye Komori ike dja Maore, ikane lapitali, ikane mwenje, rile mtsana, rile djiyo, rile masihu. Mndru eka mwada hundre lapitali, mndru elale weuni, mndru ekane tomaya, mndru ekane ankiba, wallahi ridjo voti rike dja Maore. Ona pvanu ngapvo Wakomori wakwamba karidjadjo voti sha zila ndrabo. Na pvo ngamwandzo mlango oro hayi ho mdjo Ulaya. Ridjo voti. Ridjo voti rike Wafarantsa. Eka Istiklali nda inu. Ona, harumwa ze nguzo za ho Usilamu. Horenga Istiklali kayitsi yapvo. Hwandru kama indépendant harumwa ze nguzo ntsanu za Usilamu, kazitsi yapvo. Tsidja mwamba ukana kariri tsokana djimbo la twaifa na beramu la twaifa ba ngaridjo enda mbepvoni, ngapvo wa Maore wendji wadjo enda mbepvoni. Wake wa Ngazidja wadjo enda mroni. Wake wa Mwali wadjo enda mroni. Na wa Ndzuwani wadjo enda mroni. Na wa Maore wadjo enda mbepvoni. Wanu leo walo harumwa daula ya Farantsa. Wanu walo harumwa daula ya Farantsa, ba pvanu, mi ndo isha ngapvo wandru wafika pvala. Hayina wandru walo harumwa ye département français, pvala wahifa, wadjo kaenda mroni. Tsi djau. Tsi djau. Harumwa ze nguzo za Usilamu, yo kayitsi yapvo. Ya ukana mpaka ritsokana djimbo la twaifa na beramu la twaifa. Inu question de choix. Apvo ngamrishangazao. Yapvo wandru walo Ulaya kwana enda mbepvoni. Ba ngarisa harumwa daula ya Farantsa. Ipvanu ye faida kweli rihundrao harumwa uhuru unu hindri? Ipvanu kweli ye faida yahe mtiti Mkomori yaihundrao harumwa indépendance inu hindri? Ngapvo kotwa raisonnement. Ayi, e Komori ihunka nationalité comorienne. E Komori ihunka djimbo la twaifa. E Komori ihulele. Non. Bahi sisi, wahandjume. Sisi wahandjume kanga wambe Maore ne redje tsi mengoni mwasi ngarizambao ndro. Karitsi mengoni mwa wandru wao. Nde kinyume nge Farantsa ikubali tsodjo rirenga. Hauka pvanu mengoni mwa ziri na saba ne Farantsa nde yarirenga, pvanu pvanu nde urirumo. Sha pvanu wandru wale pvo ma préfet. Pvanu nde hatwari lo pvanu. Pvanu Mfarantsa wo nde mndru rongozo yapvo. Pvanu sisi kweli ngarisina djimbo la twaifa na beramu. Sha pvanu yo urendeso yo nde daula ya Farantsa. Yo nde daula ya Farantsa nde irendesao yapvo. Ha? Ani, Mmaore hatsokubali hakika ya ukana ngwendo yangare Mfarantsa. Pvatsu sisi ngarisina mna inu djele pumbu la saya. Ari ngarisina indépendant, na pvo karitsudjuwa udisa mpaka Mfarantsa rikubalia. Hata mapesa hatru mpaka Mfarantsa akubalia wabidi rirumie. Hayina ndrongo mpaka Mfarantsa rikubalie. Ridja ngarisina mna inu. Kana uparo djo kahindru. Kari ridungele sola ho wa Maore. Sha rimwambia lukana, emana mkosha Houmed Msaidié na Assoumani Azali warongoa ha udziro ngwadjuwao eze faida wazihundrao, enge pvala rikana, harika hama Maore. Ayi. Ritsodjuwa uniha. Wallahi karidjadjo kana maisha masongefu yao. Hau ridje rikentsi riserane Maore leo ridodezana. Hayina wandru watsodjo kari mwe she isiwa shahao, rilale mwenjeni, rile mwenjeni, yo uswali ya swali. Ba leo ramba ukana ngarisina djimbo la twaifa, beramu la twaifa, itsoka kautsi ulevi, itsoka kautsi twabia mbi. Itso ka kautsi ndrongo ndziro harumwa eshe isiwa sha Komori, harumwa masiwa Komori. Ngapvo. Apvenge ngarandzo mndru yadje yareleze, si rikubali ka uhuru wo hindru. Sha la Allah ngapvo wakati ngabidi rikubali ukana zo rambilwa ka, renge indépendance à la con nda yinu, hakuwa irenga, wayendesa uki ujinga. Waridhulumu djana, waridhulumu leo, ngwadjo waridhulumu maudu. E Mkomori mtiti halisha mdudu. E Mkomori mtiti ngukozo. Si wa Komori ridja toba. Pvezi rihundra wa Komori. E Komori irende ha prison. Haina mwana ulo Komori katsutwaliya mbano ngo itsoka yontsi. Ngutsotwaliya wo mlango yadjoka upvira yalawe Komori. Yende harumwa eze ntsi zilo na weu, zilo na maesha, zilo na unono, zidjo mnika twamaya. Haina Mkomori ngutsongo twale namna bidi roho prison iho. Ndo mkarakara djoka ufanya roho prison iho. Yo djana radoka na ntsi, sha tsi leo ye ntsi yaliwa. Tsi leo ye ntsi yarengwa ni madhwalimu ni mabandi leo waidjuruhuo. Sha yo djana radoka na Komori. Sha tsi leo rilona, ritsona ukomori. Sha rilona ndrabo mbili zilo yapvo zitsongo henda. Apvenge, kwezi wa Komori, ngaritso taaliki pvanu, bari renge wakati mwindji, na umrengani ahadi ya ukana le suala linu mhonko na bahari. Karina ulishiliya, la karina upva nafasi, eze ndrabo za baadhwi za Wakomori wandzo wazitriye, wazishansha harumwa erezo ukana bade le kafa la Mdjangaya nde le kafa lidjoka udjiri Maore, tsi nde namna iyo, wamba wanga wafanya opération Wambushu, ngendo yawane na délinquance, ngendo yawane na baadhwi za nyumba za waho ha ndziya zitso za kisharia, harumwa ntsi ya kisharia, izo haina ntsi ngazifanyao, ngaiwanao ne haina mndru ikao leo katsina uraiya, izo piya ngazifanyishihao, pvanu hata Komori hashu. Karidjadjo buliya, karidjadjo na wadje vedette ya Masomali, wadje wadjivurize Moroni watembe bahi mwabuliya wandru wa ukababa. Hayi, na mtsoandza mndane kama orelo kura la madjahiri. Mbe atsabere nde rifuku, ba pvanu ngapvo walo yapvo, sha ngarandzo rambe ze kweli. Ba pvanu wandru kwatsodjo urenge ze kweli wazishanshi ha ndrabo. Na mrambe karidjo buliya ukana pvwangu he vedette ndraru nne za Maafrika ya Masomali, wandjiye Komori yapvo riwabuliye. Ngapvo zadja pvo Mwali zafaruswa Mwali. No mwasekuwa. Ngondo mohao. Ha? Nde namna iyo Salmat Musa bomo. Eze nyumba izo mba pvandzi pvweza bidonville ngwandro wawahe. Nyumba. Ha? Eze bâtiment zila. Ba eze nyumba izo ulo na uraiya mi tsiono. Ngapvo waka upvulwe ze nyumba. Ze bidonville. Haina yakana uraiya yapvo, hende hankiwa nyumba. Ani walaha. Mkomori mndru wa pewu. Mkomori udjuwa utra fitina. Mkomori udjuwa utra fitina. Kamre bura sira kaihora mwambiyani. Wa ulaha. Wallahi wa ulaha kabla ya mezi mili, sita, miraru, mitsanu. Wahamba hindri? Wahamba ngwadjoka udja wapvweze nyumba izo. Haina ulo na situation ya humruhusu yahundre nyumba na djadja ndzihe. Bahi kamna na djandziha wofanye taratibu wendo wahantsi harumwa nyumba provisoire. Na mndru ado henda etwale namna bidi yahundre nyumba. Nde namna ze ndrongo ziko henda. Bahi leo e magaba yao ngayendo yapvulwa pvo waha nyumba. Ewa ukaya hundra nyumba ngudjo hundra nyumba. Ewa ukakana hundra nyumba ngudjo twale namna bidi yahundre nyumba. Eleo, Komori mtsona ndrongo zahanyu. Randzi kamdjadjona wadje wadjeni ho bale vedette na kwa sodo sa iho. Azali katsobeza mbe ume mercenaire wandzo djo muwafe. Juzi ndjatsona wahindi. Watrawana na djahazi iho. Na one pajeni na sireni fidjo shwi na djana. Azali usiku yatsusiwa ya mbari ala ma mercenaire wandzo djo muwafe. Ehe, ele sheso sha Maore haina usiku husha. Ngapvusongo undja kwasa 444. Kumtsuandza washemezwa mengo wakoza wake wahara. Asumani watsodja djahazi dzima juzi. Kudja siuha. Kudja hundra ruku. Ha? Yo djahazi ndzima bala wandru wane. Ntezera bo za bo Asumani. Djuhada watso udjuwa. Ngo djuhada watso udjuwa bo Asumani ze makri zao ne ze ndrabo zao. Tsi nda asiri urambu wao. Raura Houmed Msaidie o mnyanya wahanyu. Amdjwamba Wakomori wala Wakomori hali walo Maore iho. Walo na maha 40 na maha 30 watso mdjuwani. Sisi rimdjuwa ze ndrabo zanyu bo Houmed Msaidie na Assoumani. Kamna uri hadaya. Nambo Wakomori mkentsi ha umakinifu. Mtsudungo udjabari wa Houmed Msaidie yado mwamba nika iho ndo hanyu pvanyu mdo redjeza. Na mkubali ka nganyi harumwa isiwa shatawaliwa ne daula ya Farantsa. Ngandzo mkubali iyo. Kakamdja kubali namna iyo, kamna uenshi ha amani. Ba kapvatsi udjo kubali yatsozwa adabu hahe. Iyo ndo pvanu mtsoandza mkubali. Iyo mengoni mwa Wangazidja walo pvanu wadjuwa hundeya. Hari ngwandzo mrake Maore, yado rongowa utsovu adabu ado amba unu ndo hatru, ntsi ndo hanyu. Shika sha hanyu. Daula ya Farantsa irenge. Halafu tsena wa Maore wakubali, iyo shuwa yaho wa Maore wakubali. Wake wa Farantsa. Mrake adabu Maore ba hata ona. Hatu handuza mdru. Washile. Iyo randzi Mndzuwani ulo Ngazidja randzi yoka harumwa amani. Kapvadjo hana makalima tsa wala kapvanu ngotsaho hindri bo Mndzuwani. Iho Ngazidja. Ani yo ndasi hawasi. Yo ndasi hawasi. Mndzuwani yetsotoka Ngazidja kadji sentir normal. Yetsoundra mdru, yetsoundra hanywa mwabambi, hamwamba djusa yapvo ba pvanu ntsi ndo hanyu. Huka Ndzuwani, hundru Mndzuwani pvahe hanywa mwabambi, hamba djusa yapvo bo Mngazidja ba pvanu kutso hanyu. Iyo nde Komori. Lula djimbo la twaifa dzima na beramu ya twaifa. Kwadjwamba Maore warume wa bleu blanc rouge. Ngwandzo uke Maore bo Mkomori. Ufanye utsovu adabu ndo amba inu ya Komori. Hayi. Hayi. Rwara mapvi. Izo ndizo mtsandza mwambilwa. Neka Maore, ngamdjwamba wa ufwarizi, ngamdjwamba apvo mi tsi shujaa, ngamdjwamba apvo mimi traître, ngamdjwamba apvo mi tsi dja neka Maore, ngamdjwamba Maore ya Farantsa. Neka Maore nene beramu ya Farantsa mdjo itosa. Hayi. Anu ripvwalo ankili rumiye. Ripvwalo ankili rumiye. Sha karidja pvwalo ankili ridje ritse. Hayi. Sidaba. Sidaba. Assoumani Azali. Ne maraisi wakapvo kwadjadjo ndo wasinye mikataba wasahilishe daula Farantsa ikane Maore. Ha faida za dju za gazi na gashi na hawa. Na mabadiliho ya simba mbili. Halafu mi mtiti. Hari nende na djina nde barake Maore. Namba pvanu Maore inu ya Farantsa. Hari Maore inu, ayi, Maore inu ya Komori. Nende na djina ndele barake mkama mimi. Ayi. Handzo mdru yake daba no yaelewe. Wallahi ngamdjwamba ukana ngarifwariyao, ngamdjwamba ukana ngaribusuwe Maore, ngamdjwamba ngasi watsona wahe Maore, na mwambe. Sha ntsina ufanywa ulaba ukana leo hari rende nake Maore, namba Maore ya Komori. Hari ntseze shere Maore, nende nake Maore, namba Maore inu ya hatru. Ntsina ufanywa ulaba uwo. Kanga mi nazofanya ngamdjwanilia. Ye Komori ya hatru eze tabu rienshiyo. Ba hata iyo pvo ridzamba ngapvo wa Komori randzo kwatsi d'accord. Watsongo urideya. Haka Mkomori mdru kadjishu mdru yandzao. Mkomori tso mtsina mapesa harimwa le posho la dingo. Hau mbule bakuli la maele muhelele dziwa na ndjizi yapvo mwambe yale ba yalala sibuhe. Umlamu mwambe tabiri waona huono tabiri hindri. Yambe tsiono kama tsika Farantsa. Ba. Basi. Basi Mkomori ndiyo. Mkomori tso mtsaho mwado utu. Yale maele pvala yalale umlamu mwambe tabiri yaona be tsiono kama tsika Farantsa. Ba. Pas plus. Halafu hari renwa mabarake. Hari ni ime pvanu. Ha? Ni safihi Maore. Na pvo ngamdjoka Maore isaidiya. No tsinda mi bahi. Ra wababa, ra wadzadze, ra makoko. Wendji. Randzi djana hata leo. Randzi wakati raka udo funga ze koli za glacière na mabandisi. Ha. Sha hari bo Faruku, enda ba ode msubuti. Enda Maore. Daima be Maore Komori. E kudja bo Medi Msaidie wadja wazamba wewe. Mso Maore djo uzambe. Bo Assoumani mzo Maore djo uzambe. Ha, mzo komite djo uzambe ka Maore, ona. Dunga nene pejeni ya haho, e sirikali ya haho. Na mtsodja Maore dje mwambe ka yo wa Komori. Ezi zindrabo. Ayi. Bo Assoumani, eka kweli ngwambo kweli, tiye pejeni ya haho, udungane deni yo ne sireni, mrenge, mdjiye Maore, dje mrenge, mronese ka kweli yo wa Komori. Hau mfanye le 6 juillet Maore, le 6 juillet idjao. Mletse ze ndrabo zahanyu, pvanu ngamwambe ona, pvanu ngamwambe ona, pvye ze ndrabo. Tsudo hada wanu halafu pvwa kweli, pvwake wana wa Komori wamba wasomo walo Farantsa pvanu, wano dunge ze ndrabo izo wahenda. Mletse ze ndrabo zahanyu. Halafu mwamba ngamwandzo mtowe système mbi, ngamwandzo mwane na ndrabo, ridjani murunyi na ndrabo, raha nanyi marais, ngaibidi iyo, rikubaliane kweli. Ye Maore ngiyo harumwa mhono wahe Mfarantsa. Eke Komori ngiyo, Komori ngiyo daula ya kweli, ngatsina maesha, yotsi mpaka Maore yambwa idje. Ha, tsi mpaka yambwa idje. Sha kapvatsi mndru yatsoka daba hata ona, badi hata sisi. Enyinyi mlo Farantsa pvanu ndopvi yatsokubali nda kentsi Komori bahi. Yambe kana undja Farantsa ndopvi, ndopvi, ndopvi. Mndru nane so usubuti wahe uwo. Ndopvi ye mndru yatsosubuti yambe nguredjeye nda kentsi Komori bahi. Perpétuité. Iho he dahari. Ndopvi. Pia. Ngarisi Maore la rinyo Farantsa. Owalo iho ngwandzo ndziya wadjuwe watrawe. Eze ndzaya, inde ntsi ilo na ndzaya 2023. Ndeze ndzaya, pvanu ngasi harumwa question la ndzaya. Halafu wena katwadjwa pvilwa. Emba izi ndo tsola beba no etabu yo yoneya. Sha pvanu etabu ilo Farantsa tsi shahula bo Asumani. Tsi shahula na mwenje, na mshahara, na pare. Yetsi nde tabu ilo Farantsa. Ye tabu ilo Farantsa ngutwale namna hata mdjeni utsina kartasi ya mlipve. Ye nde tabu ilo Farantsa. Sha Komori pvanu hata yafanya hazi katsuna mshahara. Yenda traite katsuna mshahara. Mshahara wa mndru arenga traite, mshahara wa 20 euros. Yatso ulipvwao. Mshahara wa 20 euros katsulipvwa mndru, ona ngaridjo hamba ze siri za hemba ntsi yahatru. Polisi 80 euros bo wa duniya mlo pvanu, polisi. Zila mbayi za polisi mkozi ono mwandzani hula. Zila 80 euros ndo mshahara hawo. 20 euros, ayi 80 euros. Ye mndru enda traite, 20 euros. Halafu ngamwonao, e madinosaure yanu yarirenga ntsi yatru mateka ondzo ariteke nde Maore na Mkomori, omshahara hawo 1000 euros, no widzi. Assoumani Azali nde mba raisi yahe duniya ulo na mshahara mhuu. Eka mzoni hatwari iyo. Inde mba raisi mbi, irudi ilo na mshahara mhuu harumwa duniya. Ha. Nde mba raisi mbi. Nde mba raisi mbi, yalo na mshahara mhuu harumwa duniya, wendo misafara mindji harumwa duniya. Izo kutsusha Mkomori yazamba. Yalo ya watsongo wana wa Komori no wafunga. Na ndrabo shu ina djana tsongo zitembeza. Sha wadja wasu, wahafiliha. Wambushu, wambushu, wambushu. Opération wambushu, wambushu, wambushu. Mkomori tsomnika giri ba. Mkomori tsomnika kalima dzima mwambe liredjeze. Hata sanga rikaliwao. Rikarumwa ya Nazra. Wake mbuzi remwa ni gari Caltex, rikomante mbuzi yaremwa lele gari Caltex hata mfumo upvire. Haya wadja waishe opération wambushu, haya wambushu, wambushu, wambushu. Ye wambushu ngaidjo hisa ya waredjei. Assoumani, Assoumani, Assoumani. Gari pvo wasilila. Karidjo waswili ndapvi eka nde namna iyo. Eka karitsina dira. Ngaridjo ka waswili ndapvi eka karitsina dira. Wamaore waleme wapvo. Wamaore wandzo she isiwa shawo shikane amani na usalama. Nda iyo bahi. Mratsabe urasisti. Ngapvo wadubu watsongo usafihi Esela Yusufa. Ngapvo wadubu watsongo hamba dja iyo shawiri yahanyu. Na mke iho mpulane na Alawiya na Estela yetsi problème hatru. Si wana wa Komori lono ra shikomori. Randza urambe haki. Izo fera zahanyu. Eshe ikao sha Wakomori shifanao na Alawiya, na mkane mabangano hanyu mdodezana mwetsolana ze nguo mwepulana. Ayo shawiri yahanyu. Sha sisi he faida yaho usalama. Iyo mba ukana wo usalama nadjo wombeya uka harumwa she isiwa sha Ngazidja ni waniliyao. Wo ndo usalama nadjo wombeya upepve Maore. Wo ndo usalama nadjo wombeya ye terminus yaho Wakomori no Wabushi ne Maafrika no ze shani zontsi pia zidjundro Maore. zilale harumwa usalama. Hauka mdru tsi rishifiye bora basi rizini riono. Rika Maore riono Maore ze taabu. Mdru katsusiuha. Mdru ye roha katsuamini ka ngudjo redjea dahoni. Ya umarisiza, kapvatsi ntsi harumwa ye dunia yenshiyo ye maesha madziro ya udélinquance na crime harumwa ye dunia hama nde she isiwa sha Maore, isiwa ititi. Isiwa shaka sha Komori. Shilo mihononi ne daula ya Farantsa, ndiya shiongozao apvaha. Shilo na bera mwambo bleu blanc rouge. Isiwa shaka sha Komori. Isiwa shaka sha Komori. Shilo harumwa ye daula ya Farantsa. Département ya 101. 101 yahe daula ya Farantsa. Yatsukubali nende yasome hitima. Sha si ngarambao, zo raenshi rizidjuwao. Hapvenge, kwezi wa Komori, ngaritso taliki pvanu. Sha ngarombo Mnyezi Mungu, ngaridjo redjeleana tsena harumwa le swala linu wilo wilo. Hauka pvanu zinu rambao, pvatsu si ulinda rilindi wandru wandzo watre nkodo Maore rudi ridja riwadjibu. He makalima ya mwiso yahangu, ngamdjo yahantsi he namna inu. Ngamuyahantsi ya ukana, he balbala idjusiwao ya ukana, Wakomori walo Maore ngwatolwao, ngaramba ukaya izo ndrabo, thumma izo ndrabo. Ngapvo wafanyishihao opération ambush, iwanao ne udélinquance, ne ze bidonville ikao ngazidjo handisa le 20 avril hata o mwezi wa juin. Izo pia ngazendao zandjiye harumwa ye sécurité jimla yahe she isiwa sha Maore. Shihifadhwi haina mdru itsoka yontsi uenshi Maore. Ra Mngazidja, ra Mwali, ra Mndzuwani yakubali ya ukana ngaibidi yaenshi adabu harumwa she isiwa sha Maore. Sha tsi nde mdru yabala utsovu adabu yandzo yende yaenshi Maore. Kana udja rike dingoni mwa mdru yabala utsovu adabu yandzo yende yaenshi Maore. Eka bala utsovu adabu, ye shonga ngashidjo umpara, na ne opération ambush ngaidjo umparisa. Karitsi mengoni mwa wandru wao. Ye opération ambush inu, ngaidjao isahilishe haina mdru ikao nguenshi Maore, ha amani, ha mastehi, yalona uraiya, yakantsi mbapvi hanu ha ndzia yastahiki, yadjidjuwa ukana nge harumwa isiwa shabidi shilo na sharia, yabidi yashistehi, ye mdru wo ngudjo enshi harumwa she isiwa sha Maore, djapvo ya ukana si rilo hunu tsena ngarenshi ye namna iyo. Ha mwiso, nimwambiyeni ndrongo ndzima. Enga mdjuwa udjabari upvirao Maore? Enga mdjuwa udjabari wahe Mafrike, hau ye Mbushi, hau ye Mngazidja, hau ye Mwali, hau ye Mndzuwani, ufanyo Maore? Namnambiye Mkomori, hau ye Mbushi, hunu si karizifanya, zo kabila zindrwadji. Mdru nende pvala place, pvanu République, pvanu rikofanye manif, mdru nende ahimise nyumba atoli pvala. Hau mdru nadjiangaliye ko ngapvo arudhi zindji hunu Farantsa. Arudhi nkuu, na pvwa buhe Mngazidja, hau Mwali, hau Mndzuwani, hau Mbushi, hau Mwafrike, yende yawahe nyumba pvala pvwatsina kala. Rione. Apva, ona, apva ana rirentse ze ndrabo. Na pvwatsobuha Mkomori ko ngari wadjiriyao ze nyumba hunu hali. Ze nyumba ngizo hali. Eze arudhi ngizo hunu Farantsa. Na pvwabuhe Mngazidja, hau Mwali, hau Mndzuwani, hau Mbushi, hau Mwafrika itsoka yontsi, yadje yaparise arudhi ilo mbaha hunu Farantsa. Yende yarenge miri na toli yadje yawahe. Ha ndzia zitso za kisharia. Rione. Kamna ufanya. Hauka mkubali mstehe sharia shahe daula ya Farantsa. Sha Maore mwamba ukana ngarandzao rifanye utsovu adabu. Ngaibidi rifanye utsovu adabu ba ngaritsina range ndzidu. Tsi djau. Tsi djau. Tsi djau, tsi djau, tsi djau, tsi djau. Eka kweli, bo wa Komori wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani, mlo Farantsa pvanu ngamumlindoni. Bo Archimède na Abdallah Mgeni, Abdallah Mgeni ngawe Marekani. Ngo wadjiri nyumba. Enda hule Toli na Miri ba Marekani ngapvo plasi zindji za bandza. Uwahe nyumba pvwatsina sharia. Rione kakuna sotolwa Marekani ha izara wenda zaho. Bo Abdallah Mgeni. Archimède ngawe Farantsa. Enda pvala République. Pvala rikofanya madamano ba ngapvo shiwandza shihu pvala. Enda hule Toli na Miri, uwahe mna pvala pvala, uwahe mba nyumba udolala. Utsidjo lipva nyumba. Rione. Kakuna tsopvulwa apvo ha izara wenda zaho bo Archimède. Kudjadjofanya 24 heures. Hauka sharia sha Shifarantsa, kashidjaruhusu udjabari uwo. Komori randzi ritsona sharia rilo na mbaizi ya mafitsi randzi, kaitsurihiza wandru namna iyo. Komori rilo na mbaizi ya ufujari. Ye mbaizi ya mafitsi iyo, kaitsubula wandru wafanye ze twabia izo. Mana hindri randzo ridjihadaye, ribale udjabari, ridwa ba kazirendwa, na pvo ngazidja ngazifanywa nyumba ngazipvulwao. Kudjadjodja Farantsa ufanye ze twabia zifanywa Maore. Ngapvo binadamu, sha ala kulli hali wakati ngaibidi rikubali. Ba eka rikubali kaidwe kweli ngaridjo hundra usalama ne amani. Sha eka ngarandzo rambe ukana unu raciste wa Shimaore, apvo rifuri roro. Apvo rifuri roro. Eka ngarandzo rambe ukana, inu roho mbi wa maro warumilwa Ngazidja, inu roho mbi ya Esela Isufa, inu roho mbi, ayi. Kuwaha. Ko Farantsa ngapvo zandza zindji hunu. Karina rapvo amiri na djara wa nyumba za Toli Farantsa raona. Kakarina tsose kula na tuna mweza vyo rasa za tomo hatru. Sha ramba randzo ribale udjabari. Rende raenshi harimwa isiwa shaka sha hatru. Welewa, rude tsena rewatsotse le bungu, rewambia ukana nyi tsi hindru. Rewambia ukana ba nyi tsi wa Farantsa, na pvala ngarisi ule maesha hatru ngafanyishihao. Wallahi yo ndziro. Ona, yo sawa na mndru wa mberge. Yo sawa na mndru wa mberge. Farantsa pvanu, eka urenge mndru hu mberge, halafu ngodo katso badi ngo pigo nayi. Ha? Badi ntsudjua usiuha. Badi ele djila heta lilo ngalintabishao. Yo sawa, yo nde namna rifanyao Maore. Yo sawa nde namna rifanyao Maore. Naka mtsondza rizambe. Ngiyo sawa na mndru ya berge, wana ritsombe mbapvi iyo. Udja uberge wa manga ngwandzo utarumu ya uberge. Umwambe ka pvunguze ledji lilo. Apvunguze ledji. Haya, upvo tasodjo umwambe ka changer peinture iyo. Baka itsundjipvia. Haya, entswane. Ni changer ze dara izo. Entswatsanu, mi ntsula isho. Ay. Marwali baya. Mndru wa berge wo ngwambo ushandji wa rangi, ushandji wa dara, ledji litsibuliwa kutsonda, wo mndru wa berge wa. Halafu kweli bo Mkomori, riberge wa harumwa she isiwa sha Maore. Sha ngarandzo rende rakentsi pvala. Rido hamba ukana Maore tsi ya Farantsa. Maore nyi djau, Maore nyi na mishipa, Maore nyi nya djau. Halafu kari karidjoka undro usalama wa Maore, mndru amba Maore mpeu. Ngebidi rambilane ze kweli ziundre na dalao. Na rikentsi adabu, Maore ngaridjo undre adabu yaho wa Maore. Eka karidja kantsi adabu, karina urongozo wa adabu. Hauka Farantsa pvanu ko mndru kobala utsovu adabu Farantsa pvanu. Ona heni mndru kangwendo sasa nye mafuzi, ndro. Heni mndru enda ndro, he adabu yahahe. Hauka nguriwe mzungu. Sha mdja Maore mwamba ukana kamtsondza mriye mzungu. Bari mwambwa ni msaidie kari ho ndo hanyu. Ndo hanyu dahu. Ndo hanyu dahu, mani msaidie ngulu ko shindani ya mwambieni hindri. Hindri. Ile mwana mwambia ukana mndru nakentsi ya adabu. Yadjo namna dungano dono wananya. Bari ka Maore, rienshi na wa Maore. Rihadisi na wa Maore. Rikantsi mabango na wa Maore. Noro wambia edje waka urambia mdjema. Apvo relewa ka nde namna raka udjibalia. Rienshi na Maore waka urikubala ukana pvanu sisi ridoka iho. Tsi ngarisina famiyi iho. Sha nde namna raka uhadisi. Eka leo mndru ngwandzo adjirende boto. Yadjirende ya ukana yende mdjabari. Ngudjo unda mdjabari Maore hama ndaye. Wadezane, watezane shihere. Yuwo ndo mfano mtiti nakandza niwambe. Kena ukiri Mngazidja, Mwali, Mndzuwani, Mbushi, yadje Maore ya berge yakentsi Maore, yarudi yadorongowa nayi, no amba ambi no tsuzuwa Maore adabu. Apvenge, tsika urongoze Mkomori mtiti, udjura harumwa she isiwa sha Maore. Nimwambe ka fahamu yatsishe le bungu lahe mbaenzi ya Assoumani Azali, hauka yotsi mbaenzi ya dhumanu wa Komori hairi. Sha wo mamafia, wo mabandi, wadja yapvo wadhumania ndrongoo na ngwazifanya zinu ngwazidhumania. Niwambiye ya ukana, eka mndru ngwandzo avuke, ngebidi akili ya mndru ifanye hazi. Mndru naenshi ha adabu Maore. Wallahi ngudjo enshi Maore. Mndru naenshi ha adabu Maore ngudjo enshi Maore. Mndru nastehi yakubali ukana nge harimwa isiwa shitrendelwao shilo harimwa muhono wa ye daula ya Farantsa. Yastehi sharia isho. Mndru atsibale ze ndrabo mbili za Komori hadja Maore. Mndru nastehi sharia shilo Maore ngudjo enshi. Eka mndru abala utsovu adabu na utabasamu na ujabari, ngwandzo adorongowa dje mbanyi za Assoumani Azali. Adorenge makalima Houmed Msaidié yarume Maore. Apvo afu aroro. Apvo afu aroro. Yapvenge mndru yadjiuwa karina udjo ridunga le dingo laho wandru wao. Wandru watsoandza wasalimu amri. Waenshi ha adabu harimwa isiwa. Walo wadjeni, karina udjuwa riende mwendo mdzima sina wandru wao. Mi ntsina udungo mndrongo waho wa Komori walo Farantsa, watsotso mro. Wadode ya iho na pvo kwatsi iho. Welewa, halafu nyi mna iho Mfrika walongo mtsishaoni hairi. Eshe kudisha wandru walo Farantsa, wasafiho wa Maore, ndo Afrika walongo mtsisheno hairi. Tsimtsesheyani. Tsimtsesheyani. Selon moi yo kana mkentsi mdo na mwadjibu nyi mlo Maore, na mdjibu wandru walo hunu, wamtsotseyane mabaya, ye Bani Archimède na Abdallah Mgeni na baadhwi ya hao walo Farantsa pvanu. Wasafiho wandru walo Maore, na mwambiye wambe uheni. Na mwambiye wambe uheni. Watsidje wamtreni ajalini, ba nyi nde mlo iho mdjuwao. Na pvo mdjuwa zifanyishihao kamtsina harara. Haina mndru ikao ngudjo kana ha kantsi adabu, katsina harara. Haina mndru udjo kange Maore ha adabu. Haina mndru udjo kange Maore ha mastehi. Haina mndru udjo ka ha kantsi mbapvi hanu ha sharia Maore. Uwe nyandza heka itsurindrindra. Haina mndru udjo ka ngena wana walo na malezi. Haina mndru udjo kana ngena wana wadungesa malezi kwatsi harimwa udélinquance. Wadjuruhu wana walo Maore. Wadhulumu wandru walo Maore. Wavundza ze nyumba zilo Maore. Werwa hahe ikantsi. Eka mndru kadjashinda yafanya malezi yaho wana hahe, ngwadjo ufanywa malezi ne seresi. Ngwadjo unikwa adabu ne seresi. Zinu tsi za leo, bo wa Komori. Wa Maore washemezeledji watsaha usalama, wadzadze ho wana, wana madélinquants wanu, na wahundru washawiri, eze ndrongoo zinu naziziye. Zaidi ya maha na maha wa Maore wazitsaha. Leo wa Maore wende waparise le dala wamba ngalirumilwao. Enyi tsi nde mwamba ukana narile sibiri no ripvone. Ilo tsi kalima la kikomori, narile sibiri ripvone. Bahi leo wa Maore watamani wake wa Farantsa, ngwarumiyao le kalima ukana, ngwalao sibiri, no wandru wapvone. Ho djimlifu hatru piya. Yo tsi faida ya wa Maore bahi. Eko usalama ngu wa Maore yo faida ya haina mndru wenshi Maore. Ona, pvanu ritsanganye ze damu zahatru zontsi yapvo. Rimwambeni ka yo nde terminus. Tsimtoleani mfano. Ngebidi yo mkomori yaonese le picha ya ukana zifanyishiwa Maore nge pvwadzima, bapvo hakubali ya ukana, ye mafudjari watakeo ze bisi za wanazioni, ye mafudjari wadubao malahoni, ye mafudjari wasankideo, ye mafudjari wapvohondro ze telefoni, wandru wabalile wandru ze ndziya, wandru wandzo ndo mahazini wapasulwe magari. Eka leo babu wa Wakomori waonesa ukana ngwa nkonyo ndzima, apvo rikubali na ukana ngamkozao, ne zidjirisiwao, no wananyanyi wa Maore, waongoziwao ne daula ya Farantsa. Sha eka mdjuwa mwamba ngamfanyao madamano zitsifanyishihe, ayi nyi nyashonga, apvo ngamwandzo mwonese ukana, ye Maore na itrihe damu, wana wa Maore na watsodo ulwa wahifa, na karina uzipva nafasi. Hauka ye mwana riwana ukomori wana udaula haki. Ndeze twabiya mbi Assoumani Azali yazifanyisao Komori, ndo ufudjari Assoumani Azali yaufanyao, ndo widzi Assoumani Azali yaufanya Komori, nde dhuluma Assoumani Azali yenda hata ritobo ntsi dju. Bahi eka ridja rihundru tsena, ye haki iyo ngandzo irarilwa harumwa she isiwa sha Maore, ikuwa Maore watsiwana no ufudjari, no wana wa Maore, no wana wa heze shani zilapvo piya, watsoshile wahundra msomo. Ye mwana Maore yatsoshile yahundra lavi. Ye mwana Maore yatsoona maesha bora. Itsoka kadjadjo kaya. She inu shani ya madélinquants wadjo warenge ntsi ya Maore, she isiwa sha Maore. Washisasanye namna inu. Ngaridjo uwanile haki yaho wa Maore, bo wa Maore wanadamu, wa Maore leo hanu ndrongoo ngwanelewao. Ze ndrongoo zendao Maore zitumbu mpaka. Ikaye Maore ngairongolwa harumwa ye dunia. Mengoni mwa ye zisiwa zahe Mfarantsa zirenga ye Maore yeshe nde she isiwa ikao leo nde département ikayao ngiyo na udélinquance na ufujari mwindji. Eka ngarambilana ukweli, narishangirie. Narishangirie opération Wambushu inu ili wonese o udélinquance. Ezi djo nitabisha. Ndeka izo zadhumaniwa ne zandziho ne daula Farantsa tsi nde zafanyishiha. Ndeka ngapvo zatsatsaya, ndeka ngapvo ubaguzi wa rangi. Izo nde zidjo unitabisha mi mwana Mkomori ulo no uraia wa shikomori. She eka zadhumaniwa pvanu kwalibu wa Maore. Ezifanyishiwa pvanu zinu ngazendo zawane no udélinquance ne namna pvwalo mafujari watsongo duba harumwa ze likoli we, duba harumwa ze bisi za wanazioni we, duba mwala pvala honi, ebe nge ngarisi pvwadzima nanyi, baadhwi ya hatru si wana wa Komori, na mi ngamwamini ka haina Mkomori yaishiye message inu, habuhe matso, haelewa zaidi, haukaya ngamdjuwao. Ye maadui wandzo watriye nkodo harumwa she isiwa sha Maore, kwatsu hamba ze kweli, ngwatsongo wambe nkodo, ngwatsongo wambe Komori ngwatolwao Maore, izo ndrabo. Komori ulo na uraia wahahe kana udjo atolwa na ngena uraia. Uwadjo kana watolwa apvo. Harumwa wandru wadjo kana watolwa apvo, wao ngwadjisante umavize. Na madhwamana mendji ikao ngwaruwaonao harumwa ze commentaire zinu, ngwarindrao. Hauka ngwadjisante umavize. Apvo karina udjuwa leo mndru alele nayo. Karina udjuwa leo mndru ende abale utsovu adabu harumwa isiwa. Shende sone daula ya Farantsa. Halafu yadje yarikifiye. Sontsi piya riri mdungele dingo ala kulli hali. La, la, la. Tsi djau. Tsi djau. Nge bidi ni mndru arenge ze dhwamana zahahe. Haini ya roha wahala horudi. Haini ya roha wakenda tsahe maesha. Pvanu eze fani zo zindji. Ngapvo wako uroho pvontsi dju hawo wamba kana mi ngamwendo nafanya ubandi Maore. Ayi, halafu mimi ndo ndjoka ukubali mndru yanuni yaka ngu nafanya ubandi Maore. Yadje nlabe akili yangu ike sawa na yahahe. Ngapvo waroho pvontsi dju hawo, wamba mi ngamwendo Maore, nende nake mtsovu adabu. Maore. Mi ngamwendo Maore, nende nado tankame nlele ze nyile. Ngapvo wamba mi ngamwendo Maore, nende nado tembeya pvangu. Ngapvo wamba ngamwendo Maore, nende nahundre maesha, djuwa ka Maore wahundra maesha. Ye mimi Faruku, l'enfant du pays, nde ndjoka ukubali mimi nenda Maore, ha adabu, ha izara, rawana na Mbaezi Asumani, nadja Maore, Maore yansitiri. Yatsuniuwa, yanihifadhi. Ye sisi wa Komori hotsi ndiho riulwa ore hifa. Ha, ba pvale kadjaulwa hafa. Ye Komori irende hado mashini yo uwo wana wa Komori. Ye Maore iripvonesa. Ye Maore iripva maesha. Ye Maore irihifadhi. Ayi. Ngamza ye Maore irihifadhi, baadhwi ya hatru Asumani Azali yadjika hari djuruhu. Irisitiri. Nasi ngarombo Mnyezi Mngu usiku wo utsidje. Karina ufanya dja wasaya. Wende Maore wahundra maesha. Wende wahamba wanu wakantsi apvaha wadeza, wade yawe Maore. Mnyezi Mngu nadje no usiku wo utsidje, no usiku djo udja Mnyezi Mngu rirenge kabla ya ho usiku wo. Mnyezi Mngu narirenge kabla ya ho usiku wo, usiku ridjo kahenda, riteze shero wa Maore. Ba ngarishukuriyo izo yarirenda, nizo yarenda wo wapvira. Ntsushukuriye za hangu, sha ngamshukuriyo ndo warizaya, hakuwa ro wababa hatru wadzadze hatru waka Maore yapvo. Wahundre maesha hawo. Hakuwa baba hatru ne makoko hatru waka Maore djana, kwatsi ya mado wa leo. Waka Maore waka ushilana no wa Maore waka yapvo. Waka Maore waka udjozi waka utsaha, wakana adabu ya hawo Maore. Wahundre maesha hawo Maore. Wasomese wana hawo Maore. Waruha Maore yapvo watsina kawavurana. Mnyezi Mngu hadja pvwasi madja leo. Ridja ribala utsovu adabu na ujabari. Ngarisi pvanu ngaritsongo safihilana. Tsina ukubali ka Mmaore ya adui, hau Mngazidja ya adui, hau Mmwali ya adui, hau Mndzuwani ya adui. Hau ko watrende, Eze twabiya zinu kwadjakana izo, ngamdjo amba madjaleo si ndo maadui. Radja randzo ritsambaze tumbo nanye. Nda si madjaleo. Si madjaleo si nde randzo rimenye usalama. Sho wababa hatru na wadzadze hatru waka Maore yapvo. Wakaushilizana. Wakaudungana ha mbaba mdzima mdzadze mdzima. Leo ridja rende hado maadui sima, si razalwa leo. Ridja ngarandzo ritre nkodo. Pvanu tsoka Maore katsudjuwa ukana, ayi, Maore ngudjuwo. Sha Maore amwambia nikafanye shwa yake Mfarantsa. Maore katsuandza yadje harumwa indépendance ala ko inu. Inu leo rirawao. Inu leo rikozao. Inu leo iridhulumuo. Inu leo haina Mkomori uregrette. Hena mna entsi ya Komori iliyo. Apvenge namkubali ya ukana si madjaleo si rilo neze damu mbitsi, si ndo maadui. Hauka ribale utovu adabu. Sha pvanu waka Wangazidja Maore hale. Aux années 80, aux années 75, au 79, au 85, 90, 95, waka Wangazidja Maore, waka Wandzuwani Maore, waka Wamwali Maore. Waka uweshi, waka wangazano wa Maore, wafanya fami, ye wa uzaya hazaya, leo wadja daradja hata utovu adabu mndru ngodo halolo Maore, hazaya, mndru hadjuwa rantse mndru mshe, mndru hadja kantsi Facebook, mndru hakantsi hamdeya. Mndru amba pvala mi ndjaka hutsaha, ani ujabari na utovu adabu. Narikubaliane le swala lilo. Ukana communauté ya leo, inu nde hadja ndziro. Karidjale mafa yaho warizaya, karidjarithi ye mawarafa yaho warizaya. Tsi nde Mngazidja, tsi nde Mwali, tsi nde Maore, tsi nde Mndzuwani. Sha ribali ya ankili. Ribali ya ankili ndziro. Ridja ngaripvasaunao. Sha, owayi kwadjafa piya. Owema kwadjafa piya. He namna pvwalo wayi, nde namna pvwalo wema. He namna pvwalo wandru warambuwa wa ukweli, Mnyezi Mungu harihantsi pvanu. Mi tsi parfait, mi tsi fundi wa dini, sha rielewa ukana ngasi harumwa dunia apvaha, kaitsina abudu mndru yadja dwambuwa na ukana, eze nguzo ntsanu za Usilamu, hau pvanu kibula ndahupvi, inu darasa ya kamili, pvo rilo harumwa mwezi wa tsumu, inu darasa ya kamili. Ndo mndru kubalo pvanu mndru aliyo yakentsi ya adabu, ndo mndru stehi, ndo mndru elewa, ndo mndru dunge shara shilomba pvanu yapvo. Ika mndru akubali namna iyo ngudjo enshi. Sha eka mndru ngwandzo abale utovu adabu na udelenka na ujabari. No. No. Apvenge ngarilaaniyo. Hemba, tsidji mba mandamano yandzo ifanyiwa tsidji Moroni. Yahusu ye opération Ambush. Riambie kani mndru djo enda kaya waila kashonga shahahe. Haukaya ngamsindihwao na nyi kamtsudjuwa zo dhumani wao. Apvenge ngarikazo kifu pvanu. Batsale pvanu. Lera ufungu wa kaitsi hule, ribakisha na dakika hunu. Apvenge, Mnyezi Mungu namtukuzeni, yamdjaalieni, yamhifidheni, yamhafadhini, ho djimlifu yaho wandru ikao ngwamdjundrwao harumwa she isiwa sha Maore, ho wadjeni nyontsi pia mdjundrwao harumwa she isiwa sha Maore, rimmakinisheni ya ukana, yo opération kaidja dhumani wa niyambi, sha wo ndo usalama wa haina mndru ikao leo nguenshi harumwa she isiwa sha Maore, yadjuwe yarohe, yadjuwe yakane unafasi, yatembee ne mwana, wana wasome, ze likoli zikentsi harumwa makinifu, hauka nyi mlo iho ngammonao, ho msadjadja ulo Maore, ne ze tabu zidjiro Maore, na rihale mahandza hasontsi pia Mnyezi Mungu yadjaaliye, ya ukana ye opération Ambush inu, idje na usalama, ibaliye amani harumwa she isiwa sha Maore, rikubali ya ukana rika harumwa haki, sha karidjaka uwanila mbano ngwetsoka yontsi, itso tsi nde haki, eshe isiwa sha Maore shika harumwa usalama, wandru walo harumwa she isiwa sha Maore, ra Mngazidja ra Mndzuwani yaenshi harumwa usalama, hauka pia maisha ngao Maore, wandru washe ngwao Maore, owana ngwao Maore, eze fami ngizo Maore, apvenge haina ndrongoo na ridhumaniye, riombe dua, Mnyezi Mungu yadjaaliye, etabu ndziro no udelekansi ne zitrendwa za pewu zidjundrwa harumwa she isiwa sha Maore, Mnyezi Mungu yazidjaaliye, ziundra ina dala bi idhnillahi taala, ohusu opération Ambush, ngariombao, ngarinikao mhono, nasi ngaridjo redjei pvanu harumwa makati ya saa tsena, wa ila likai, hata mpaka ndapvo ze djamaa pia salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.